insay State House. Bɔt di wan dɛn we want fɔ sidɔm pan am, dɛn plɛnti. Sɔm pipul want mek dɛn yon kandidet go kɔntinyu wit dis sit. Ɔda wan dɛnsɛf want mek dɛn yon kandidet kam ɛn sidɔm de fɔ rul di kɔntri. But unfortunately, na jɔs wan man go ebul fɔ sidɔm na dis sit. Wɛl, aw yu go ebul fɔ mek lɛ yu yon kandidet sidɔm na dis sit? Na onli we yu kɔmɔt ɛn vot. Bɔt wet o, bifo yu go ɛn vot, wan tin de we na yu fɔ fɔs du we go kwalifay yu fɔ mek yu go ebul fɔ vot. Dat na fɔ rɛjista as a vota insay Salon. Wɛl, di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ di votin prosɛs, dɛn dɔn pul di det o. Dɛn se di 3rd of September to di 4th of October na di tɛm da wan de we yu fɔ go ɛn rɛjista. Bɔt egen, sɔm pipul go want fɔ du wan kayn we fɔ kruk di sistɛm. Nɔ tray dat o, bikɔs dat na kraym. If yu no se yu de 18 ia di iv ɔf ilɛkshɔn, dat di 23rd of June 2023, ɔ ɔn dat patikyula de we di ilɛkshɔn de kɛri ɔn, we na di 24th of June, duya rɔn ɛn go rɛjista rayt rayt naw. Bɔt if yu no se di iv ɔf di ilɛkshɔn, yu nɔ de 18 ia, nɔ tray am o, bikɔs if dɛn fɛn ɔt se yu rɛjista fɔ vot we yu nɔ 18 ia yet, dat na kraym. Naw yu de gladi, bɔt i nɔ dɔn de yet o. A no se as yu de gladi, ɛnisay we yu si rɛjistreshɔn sɛnta, yu want fɔ go de tɔp ɛn fɔ go rɛjista. Nɔ tray da wan de. Satin say dɛn de we yu nɔ fɔ rɛjista. If yu de wok na sɔm say we fa frɔm yu os, yu de go skul na sɔm say we fa frɔm yu os, ɔ yu de go to fambul na wan say we fa frɔm yu os, nɔ rɛjista de o. Ilɛk layn de na yu yon eria, mek shɔ se yu rɛjista na da say de. Yu no wetin mek? Di de fɔ di ilɛkshɔn, if yu de liv na Lumley, yu go rɛjista na Calaba Town ɔ Waterloo, di de fɔ di ilɛkshɔn, dɛn se motoka nɔ go rɔn. Ilɛk gɔvmɛnt se dɛn de put pɔblik transpɔt ɔ dɛn de put gɔvmɛnt bɔs, i nɔ go inɔf. Bikɔs plɛnti pipul go de lɛk yu we go want fɔ du di sem tin. Ɛn di bɔs dɛn nɔ de rɔn fiti-fata. So wetin yu go du? Mek shɔ se yu rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So wɛda dɛn se motoka de o, motoka nɔ de o, yu yon nɔ de de o. Yu kin jɔs swing yu an so, go na yu vota sɛnta, vot, kɔmɔt de ɛn wet fɔ di rizɔlt. Bɔt if yu nɔ ebul fɔ vot ɔn dis de fɔ ilɛkshɔn, ɛn dɛn yu yon kandidet nɔ win, yu rispɔnsibul. Mɛmba o, yu yon wan vot go chenj di ol sityueshɔn. Dis mɛsej de kɔmɔt frɔm Wi Yard ɔn YouTube ɛn Facebook. Dis na di wan grin sit insay State House. Bɔt di wan dɛn we want fɔ sidɔm pan am, dɛn plɛnti. Sɔm pipul want mek dɛn yon kandidet go kɔntinyu wit dis sit. Ɔda wan dɛnsɛf want mek dɛn yon kandidet kam ɛn sidɔm de fɔ rul di kɔntri. But unfortunately, na jɔs wan man go ebul fɔ sidɔm na dis sit. Wɛl, aw yu go ebul fɔ mek lɛ yu yon kandidet sidɔm na dis sit? Na onli we yu kɔmɔt ɛn vot. Bɔt wet o, bifo yu go ɛn vot, wan tin de we na yu fɔ fɔs du we go kwalifay yu fɔ mek yu go ebul fɔ vot. Dat na fɔ rɛjista as a vota insay Salon. Wɛl, di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ di votin prosɛs, dɛn dɔn pul di det o. Dɛn se di 3rd of September to di 4th of October na di tɛm da wan de we yu fɔ go ɛn rɛjista. Bɔt egen, sɔm pipul go want fɔ du wan kayn we fɔ kruk di sistɛm. Nɔ tray dat o, bikɔs dat na kraym. If yu no se yu de 18 ia di iv ɔf ilɛkshɔn, dat di 23rd of June 2023, ɔ ɔn dat patikyula de we di ilɛkshɔn de kɛri ɔn, we na di 24th of June, duya rɔn ɛn go rɛjista rayt rayt naw. Bɔt if yu no se di iv ɔf di ilɛkshɔn, yu nɔ de 18 ia, Nɔ tray am o, bikɔs if dɛn fɛn ɔt se yu rɛjista fɔ vot we yu nɔ 18 ia yet, dat na kraym. Naw yu de gladi, bɔt i nɔ dɔn de yet o. A no se as yu de gladi, ɛnisay we yu si rɛjistreshɔn sɛnta, yu want fɔ go de tɔp ɛn fɔ go rɛjista. Nɔ tray da wan de. Satin say dɛn de we yu nɔ fɔ rɛjista. If yu de wok na sɔm say we fa frɔm yu os, yu de go skul na sɔm say we fa frɔm yu os, ɔ yu de go to fambul na wan say we fa frɔm yu os, nɔ rɛjista de o. Ilɛk layn de na yu yon eria, mek shɔ se yu rɛjista na da say de. Yu no wetin mek? Di de fɔ di ilɛkshɔn, if yu de liv na Lumley, yu go rɛjista na Calverton ɔ Waterloo, di de fɔ di ilɛkshɔn, dɛn se motoka nɔ go rɔn. Ilɛk gɔvmɛnt se dɛn de put pɔblik transpɔt ɔ dɛn de put gɔvmɛnt bɔs, i nɔ go inɔf. Bikɔs plɛnti pipul go de lɛk yu we go want fɔ du di sem tin. Ɛn di bɔs dɛn nɔ de rɔn fiti-fata. So wetin yu go du? Mek shɔ se yu rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So wɛda dɛn se motoka de o, motoka nɔ de o, yu nɔ de de o. Yu kin jɔs swing yu an so, go na yu vota sɛnta, vot, kɔmɔt de ɛn wet fɔ di rizɔlt. Bɔt if yu nɔ ebul fɔ vot ɔn dis de fɔ ilɛkshɔn, ɛn dɛn yu yon kandidet nɔ win, yu rispɔnsibul. Mɛmba o, yu yon wan vot go chenj di ol sityueshɔn. Dis mɛsej de kɔmɔt frɔm Wi Yard ɔn YouTube ɛn Facebook. Dis na di wan grin sit insay State House. Bɔt di wan dɛn we want fɔ sidɔm pan am, dɛn plɛnti. Sɔm pipul want mek dɛn yon kandidet go kɔntinyu wit dis sit. Ɔda wan dɛnsɛf want mek dɛn yon kandidet kam ɛn sidɔm de fɔ rul di kɔntri. Bɔt ɔnfɔchunetli, na jɔs wan man go ebul fɔ sidɔm na dis sit. Wɛl, aw yu go ebul fɔ mek lɛ yu yon kandidet sidɔm na dis sit? Na onli we yu kɔmɔt ɛn vot. Bɔt wet o, bifo yu go ɛn vot, wan tin de we na yu fɔ fɔs du we go kwalifay yu fɔ mek yu go ebul fɔ vot. Dat na fɔ rɛjista as a vota insay Salon. Wɛl, di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ di votin prosɛs, dɛn dɔn pul di det o. Dɛn se di 3rd of September to di 4th of October na di tɛm da wan de we yu fɔ go ɛn rɛjista. Bɔt egen, sɔm pipul go want fɔ du wan kayn we fɔ kruk di sistɛm. Nɔ tray dat o, bikɔs dat na kraym. If yu no se yu de 18 years di eve of ilɛkshɔn, dat di 23rd of June 2023, ɔ ɔn dat patikyula de we di ilɛkshɔn de kɛri ɔn, we na di 24th of June, duya rɔn ɛn go rɛjista rayt rayt naw. Bɔt if yu no se di eve of di ilɛkshɔn, yu nɔ de 18 years, nɔ tray am o, bikɔs if dɛn fɛn ɔt se yu rɛjista fɔ vot we yu nɔ 18 year yet, dat na kraym. Naw yu de gladi, bɔt i nɔ dɔn de yet o. A no se as yu de gladi, ɛnisay we yu si rɛjistreshɔn sɛnta, yu want fɔ go de tɔp ɛn fɔ go rɛjista. Nɔ tray da wan de. Satin say dɛn de we yu nɔ fɔ rɛjista. If yu de wok na sɔm say we fa frɔm yu os, yu de go skul na sɔm say we fa frɔm yu os, ɔ yu de go to fambul na wan say we fa frɔm yu os, nɔ rɛjista de o. Ilɛk layn de na yu yon eria, mek shɔ se yu rɛjista na da say de. Yu no wetin mek? Di de fɔ di ilɛkshɔn, if yu de liv na Lumley, yu go rɛjista na Calverton ɔ Waterloo, di de fɔ di ilɛkshɔn, dɛn se motoka nɔ go rɔn. Ilɛk gɔvmɛnt se dɛn de put pɔblik transpɔt ɔ dɛn de put gɔvmɛnt bɔs, i nɔ go inɔf. Bikɔs plɛnti pipul go de lɛk yu. Fambul, una kushe ɛn una adu o. Wi Yard dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tins we de apin na wi yon swit yard, Salon. Na in na wi yon. Wo. Wi lɛf fɔ du dɛn bad tins dɛn. Wi de fil am o, Salon, na in na wi yon. Wo, Wi Yard. Wi Yard. Ɛn if wi ɔt yu, wi sɔri. Wi rili sɔri. Wi nɔ min bad o. Wi jɔs want fɔ mek wi at go bifo. If wi ɔt yu, wi sɔri. Right from wi at. Wi nɔ min bad o. Wi jɔs want fɔ mek wi at go bifo. Fambul dɛm, una kushɛ ɛn kambɔ insay dis wan big famili os. Wɛl, of course, a ɔlwez de tɛl una se wi dɔn kam bak tide bikɔs ɛni de na de, ɛn ɛni de na bran nyu de, ɛn ɛni de nyu tin dɛm de apin ɔ ripitɛd tin dɛm de apin insay Mama Salon. Ɛn most ɔf dɛn ripitɛd tin dɛn ya, sɔm ɔf dɛm kin ivin chok yu bikɔs yu no se aw dɛn de bring dɛm, i nɔ de wongo, i nɔ de wanga, na tin dɛm nɔmɔ we de ɔnda dɛn fevɔ. Shɛmbɛ Piɛ, Shɛmbɛ Piɛ. Baybul yɛ. Wetin yu gɛt? Shɛmbɛ Piɛ, mi brɔda. Kongo Sabat, wetin yu gɛt? Shɛmbɛ Piɛ, Shɛmbɛ Piɛ. Of course, di pipul a nɔ want mek yu kɛr disrɛspɛkt to mi tide, bikɔs ɛnitɛm we yu si yu de blast mi dis kayn we, i min se yu dɔn si ɔ yɛri tin we mi nɔ si ɔ yɛri. A op yu go kɔrɛkt yusɛf ɔ yu go rɛspɛkt yusɛf tide. Nɔ, bɔt yu no se na mi ɛn yu tide, as long as we is concerned. Fambul dɛm, wi gɛt wan big isyu insay di baskit tide. Dis na a diskɔshɔn fɔ wi ɛn una. Di Special Investigation Committee. O yɛs. Dɔn pul wɔd kɔmɔt na do se dɛn de tim ɔp wit di Salon polis fɔ no udat ɛn wetin de biɛn di Ɔgɔst 8, 9 ɛn 10 protɛst insay yad we na Mama Salon. Yu de tray fɔ tɛl mi se di kɔmiti we dɛn sɛt ɔp fɔ luk insay di Ɔgɔst protɛst go wok wit di polis fɔ invɛstiget? Na in mek bifo a de gi mi ɛdlayn, a bayn yu se Shɛmbɛ Piɛ, Shɛmbɛ Piɛ. A tɔk am. A tɔk am. Yu nɔ bin kɔl mi so, wetin nɔ rɔng? Ɛnitɛm yu kɔl mi so, mɔs no se sɔntin de go ɔn. Bɔt wet o, fɔ lɛ dɛn tim ɔp wit di polis. Repeat of di Pademba Road. O Gɔd. Pape, yu bin tɛl wi se lɛ wi trɔst di prosɛs. Bɔt man dɛn de finga di progress of the process. O yɛ, yɛ. I jɔs lay pan nasti karakta. O yɛs. Man de ala tif, naw di sistɛm dɔn chɛr. Di sistɛm nɔ bata, i dɔn chɛr. Aya, udat fɔ trɔst? O la la. Shɛmbɛ Piɛ de invɛstiget insɛf bay in yon kes. Salon tide, nɔto Salon. Nɔto Salon yɛstade. O, if na lay, mek wi chɛk am ministri. Yu no, a kin tɛl yu naw sɔmtin se mi ɔnkul, i fɔ dɔn bi di bɛst kiateka we wi fɔ ɛva gɛt. Bɔt mi ɔnkul, a nɔ no if na di wan dɛn we sɔrawnd am o. Dɛn de mek di dayrɛkshɔn de mistek. I lɛk we dɛn de want fɔ trifut sɔmtin. Bɔt ɛniwe, wi de kam to da wan de. Nɔto da wan de o, da mi ɔda ɔnkul. Da wan we dɛn dɔn se dɛn ritaya, bɔt i nɔ taya o. Dis man nɔ go taya fɔ ɛntaten wi. Ebo. Insay yu famili os egen, yu wan ɛnta de? Fovola, fɔma IG. A nɔ sabi da nem de o. Udat nem so? Way a de kray? U? U? Wetin na nem? Way a de kray? Bikɔs yu de ɛnjɔy. Yu famili mɛmba dɛn de ɛntaten yu. Yu no, a bin vɛks pan Kiateka Bio se way i pul mi ɔnkul we de ɛntaten wi. At list, we dis protɛst bin kam ɔp so, lɛk we sɔm pipul dɛn bin de kray, ɔda pipul dɛn de tɛns. I fɔ bin dɔn ɛntaten wi, bɔt interestingly, dis man dɛn ritaya am, bɔt i nɔ gri taya. I dɔn kam ɛn gi wi wan ɔda siriɔs ɛntatɛnmɛnt bak. Dis mek a gladi ɛn se yɛs, mi ɔnkul stil de alayv ɛn i rili stil strɔng fɔ de go abawt in biznɛs. Tɛl mi sɔmtin, mi brɔda. Misɛf wan yɛri. Olade. Bebi Olade. Ola, Ola, Olade. Wi de kam to da wan de jijis naw. Ɛniwe, i nɔ tap de o. Dɛn dez de ya, wi bin ost wan wi yon sista we kam ɛn tɔk abawt di protɛst we dɛn gɛt na Amɛrika tide. Most ɔf una wach di protɛst we go ɔn na Amɛrika. Ɛn dis wi sista ya kam ɛn se in na di CEO and founder of wan ɔganayzeshɔn we dɛn kɔl Sierra Leone Lives Matter. Bɔt we a de lisin to tin dɛn, dɛn a si wan wi ɔda sista we na aktrɛs, yɛs, na aktivist, yɛs. Ɛn a nɔ no aw fɔ put am di ɔda we sɛf. Wɛl, i se nɔto in ɔganayzeshɔn we i kɔl Salone Lives Matter ɔganayz dis protɛst na United States of America. Wɛl, conflict of names. Na mi nem, nɔto mi nem. Wi de kam luk insay dɛn tin dɛn de jist naw. Nɔ go nɔsay o. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. By Bure Kablai from the north. Wi muv. Yu jɔs de jɔyn wi, ɛnti? Oke, na tide na di fɔs tɛm we yu jɔyn wi na dis program. Nɔ wɔri, yu gɛt fɔ de yɛri sɔm tin dɛn we wi de tɔk. Nɔ tek am se wi want fɔ disrɛspɛkt. Nem lɛk caretaker, i min se i de tek kia ɔf di pawa fɔ wi di pipul. That is why ɛvri 5 ia i de kam mit wi bak. Mi pipul dɛn, una bin gi mi dis jɔb o. A du am wɛl ɔ a nɔ du am wɛl? Duya, a want fɔ go bak. Na wi go ditamin naw se yɛs, yu andul dis wi pawa wɛl fɔ wi, ɔ nɔ, yu nɔ andul am wɛl fɔ wi, so go. So wi kɔl am caretaker. Dɛn de andul, dɛn de tek kia ɔf dis pozishɔn fɔ wi. Wi se wi yad. Way wi kɔl wi kɔntri Salon wi yad? Wi jɔs want fɔ gɛt yunik sɔntin. Wɛl, wi yad, wi no se yu nɔ go gɛt yu kɔmpawnd, yɛ, yu alaw ɔda pɔsin fɔ kam briŋ kam rede rawnd insay de. I nɔ go ɛva pɔsibul. A nɔ go sidɔm na mi kɔmpawnd, a si pɔsin kɔmɔt ɔ neba kam kɔt mi pawa sɔplay, i kɔt mi payp fɔ mi wata, ɔ i kam bigin de pwɛl ɔ dɔti mi kɔmpawnd. I nɔ pɔsibul o. So wi want lɛ ɛvribɔdi tek rispɔnsibiliti ɔf tin dɛn we de apin insay wi kɔntri Sierra Leone. Na in mek wi kɔl wi kɔntri wi yad. So ɔda tin dɛn de we yu go gɛt fɔ de gɛt. And of course, dis program, sɔntɛm de we yu kin dɔn siriɔs sɛf sɛf, na de tɛl yu kin kam ɔt fɔn. Yu no wetin apin? Sɔm tin dɛn de we de kam ɔp insay di kɔntri, dɛn kin trɔnga, dɛn kin trɔng so much that sɔm pipul nɔ kin gɛt di rayt state of mind fɔ ebul fɔ lisin. So wi want fɔ de miks am. So we yu tɛns, yu fɔ smayl. We yu tɛns, wi smayl. Wi gi yu dat ORS, sugar and salt at the same time. Yeah? So please kɔntinyu fɔ de wit wi. 99% ɔf wetin wi de tɔk abawt gɛt fɔ du wit di gɔvmɛnt of the day, wetin pipul se dɛn de du we nɔ kɔrɛkt. 10% gɛt fɔ du wit di opposition and any other business. Dɛn dez ya, wi tɔk abawt wi sista dɛn we bin de rilis dɛn vidio dɛn deliberately, yu no, se dɛn de fɛt dɛnsɛf. Wɛl, dat na pat ɔf di 10%. Yɛ, we wi de du. Sɔm pipul se, "E, bɔt na distrakshɔn." Wi se, yɛs, na distrakshɔn, bɔt na pat ɔf wetin wi de se. Wi pɔpɔs fɔ sɛt ɔp dis na fɔ gi infɔmeshɔn. Nɔto fɔ se na APC fɔ kam na pawa, na SLPP fɔ kɔmɔt. If APC du tin we nɔ rayt, wi blast fɔ dɛn. Of course, yu no se wi kɔl dɛn sɔnkɔ sɔnkɔ. In other words, swag squad. Yu no se di ɔda wan, Misdirection, dɛn gɛt tin dɛn we dɛn de du we nɔ kɔrɛkt at ɔl. So wi jɔs de fɔ gi una di infɔmeshɔn, analayz di tin dɛn. Na dat wi de insay di program fɔ. Bɔt nɔ go nɔsay o, yɛ? Wi gɛt bɔku tin fɔ yu insay di program. In the meantime, lɛ wi yuz dis opportunity fɔ introdyus a gɛst we wi gɛt insay di sho tide. Bai Bure, a tink a go jɔs mek lɛ yu introdyus wi gɛst tide. Wɛl, wi famili mɛmba dɛn, una no wetin wi kin du. Wi ɔlwez de tɛl una se pipul we gɛt gud rol we dɛn de ple, wi de kɔmplimɛnt dɛn. Wi lɛk fɔ kɔmplimɛnt pipul di tɛm we dɛn de ɛgzist ɛn du di tin dɛn we dɛnsɛf de du na dɛn yon kɔna fɔ ɛp push Mama Salon. Wɛl, of course, dis pɔsin na sɔmbɔdi mebi we yu bin dɔn de si bikɔs insɛf de na difrɛn platfɔm dɛn. A min, i gɛt in yon platfɔm dɛn we insɛf de du in yon tin, as a se, na in lili kɔna. Wɛl, of course, dis pɔsin, wi gɛt wan nem we wi kin kɔl am, bɔt kip am fɔs, kip am fɔs. Wi de kip di nem. Dis pɔsin, of course, i gɛt bɔku nem dɛn. Wi dɔn de si am na skrin in difrɛn we. Wi dɔn de si am na skrin usay i de advoket fɔ ɔda tin dɛn. Wi dɔn de si am na tɛlivishɔn skrin usay i de mek kpishnaw, kpishnaw, we wi kɔl se in na aktrɛs, i de akt fim. As a se, I dip in di gem. Dip in di gem fɔ rial. As a tɛl una, dis, a jɔs tɛl am biɛn di kamɛra se di taytul dɛn we i gɛt in wan. If mi, Bai Bure, sidɔm ya se a de kam introdyus ɔl dɛn taytul dɛn de, mek i jɔs briŋ wan big blay we a de put ɔltin, wi put am na in ed bak wit big big kata. Wɛl, of course, dis pɔsin na a role model, insɛf de ɛp fɔ push Mama Salon in in yon difrɛn we. As wi se, in nem i vɛri big, bɔt in we gɛt di nem na a vɛri yɔŋ gal. Na no lɛsa pɔsin. Dis nem, una yus to am ɛn una dɔn de si dis pɔsin plɛnti plɛnti tɛm. Dis pɔsin, at wan tɛm, i bin dɔn kam ya bak fɔ tɔk bɔt an ɔganayzeshɔn we nem Salone Life Matters. Ɛn a fil se dis pɔsin na di sem ɔganayzeshɔn i de kam tide fɔ kam difɛnd ɔn sɔmtin we wi bin dɔn du bak insay dis famili os. Dis pɔsin in yon nem na Etta Bawa. Wɛlkɔm na the House of We Are. Sisi Okenge. I think you left the name behind. Sisi Okenge. A fɔgɛt am. Oke. A Gɔd. Una mek mi ed go 360. So a de lɛk di chia de go ɔp wit mi and all that. Fambul dɛm, una kushɛ, kushɛ, una kabɔ. First and foremost, a wan tank una. Shengbe Piɛn Baibure. I don't know how unique, I don't know wetin una tek fɔ go tru una archive dɛn ɛn se, if wi want fɔ project things about Sierra Leone, let's talk about Sierra Leone. Lɛ wi dig dip insay wi istri dɛn so dat wi go bring am kam alayv. These are names dɛn we probably dɛn wi pikin dɛn in the 90s, the 2000s, dɛn nɔ de ivin no and all that, just because wi nɔ de sɛlibret wi role models dɛn na sosayti, yu no. Ɛn so fɔ lɛ una disayd fɔ yuz dɛn nem dɛn ya, kudos to una. You guys tried. And of course, I love una intro, and oh, you guys have worked so hard on this thing over the years. It's so relaxed watching you guys start the show and all that. Even though una de trit issues dɛn of such nature dɛn we gɛt fɔ du wit dis kɔntri, way forward. What do we do as a nation fɔ rebuild Sierra Leone and all? But di humour we una de bring to am is so commendable. Ɛn a want fɔ kɔmɛnd una. And thank you very much, guys, for having me on the show this evening. A jɔs fil se yu want fɔ tɔn am gi wi bikɔs wi mek yu ed go 360. Yusɛf want tɔn am gi wi. Wi nɔ de gri. Baibure ɛn Sengbe Piɛn, dɛn nɔ gri. Dɛn nɔ de tek dat de atɔl. Nɔ, dis nɔto big ed, una tek am. Dis nɔto fɔ mek una ed dɛn big, una tek am. Honestly, you're doing an amazing job. Let God continue fɔ blɛs wi Sierra Leone community everywhere in the world. Let God bless Salone. Oke. Thank you for having me. Wi go ol yu de fɔs. Wi nɔ go bigin tɔk bɔt wetin bring yu na ya yet. Jɔs ol am de. So kwik kwik wan, lɛ wi wam di eria fɔs bikɔs wi famili mɛmba dɛn stil de kam fɔs. Dɛn stil de kam. So wi nɔ want lɛ dɛn mis ɛnitin frɔm wetin wi de kam tɔk bɔt. So jɔs ol am de. Wi de kam bak to yu jɔs naw. Ɔlrayt, wan mɔ tɛm, di program we yu de wach rayt naw na We Yard on YouTube and Facebook. Of course, wi gud pipul dɛn, a min, wi famili mɛmba dɛn, una nɔ fɔgɛt as wi de ɛnta insay di os. Una no se yu gɛt a lɔ, we yu de ɛnta insay os, di fɔs tin we yu de du na gritin. Wɛl, wi yon gritin na ya, na wetin? Just hit the like button fɔ wi. As rayt naw, wi gɛt 304 pipul dɛn we de wach di program. Wi gɛt 28 likes we de na di skrin. A de rimaynd una bikɔs a no se sɔm ɔf wi famili mɛmba dɛn, yu no, dɛn so rilaks, dɛn ɛnjɔy di program. And more especially we dɛn dɔn si, lɛk di yɔŋ man dɛn mɔ, dɛn dɔn si yɔŋ gal na di skrin tide. A de kam wach na di kɔmɛnt sɛf, na de ɛnjɔy misɛf bikɔs sɔm man dɛn nɔ go si yɔŋ gal sɛf. Bɔt una nɔ fɔgɛt ɛniwe, de kɔle di fes we una si te una fɔgɛt di like button. Una it fɔ di like button, dɛn lɛ wi de muf di bɔl rolling. A min, wi de kam pas pas di bɔl. Wi de bigin am sɔmwɛ ɛn ɛnd am na di say we na wi yon bes. Ɛn tɔl una no, wi yard. Wi nɛva lɛf. Tu cheche pole dɛn. Baibure, Sengbe Piɛn. Na kongosa. Kongosa, Sasko. Kongosa. Anyway, a lot of tin dɛn de fɔ yu. Bɔt bifo dat, yɛstade wi bin bring to yu a vidio we wi go akchuali want fɔ mek wi ɔl wach egen tide. Ɛn tide i go bi a bit shorter frɔm wetin wi si yɛstade, as we fɔ jɔs go de kip wisɛf, yu no, bizi whilst wi de gɛt di issues dɛn kam ɔp fɔ yu. Yɛ, so wi go kam bring fɔ yu dis tin we yɛstade. Of course, wi no se tin dɛn de we bin apin dis biɛn tɛm. Na Susan, nɔ, sɔri, Susan's Bay nɔ wetin. Kununurra ɛn, aw yu kɔl di ɔda say? Luke in Town. Usay wi si pipul dɛn lɔs dɛn layf ɛn wi si prɔpati dɛn pwɛl, ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. So wi tim bin de out and about, na so dɛn kin se, a op a gɛt am rayt, fɔ mek dɛn ebul fɔ gi wetin wi kɔl emergency relief to wi yon famili mɛmba dɛn awtsayd, yu no, at least lɛ wi ebul fɔ mek lɛ dɛn gɛt ways and means aw dɛn go gɛt tin dɛn we dɛn sɔpoz fɔ gɛt. So wi bin bring dis patikyula tin to yu. Lɛ wi jɔs wach am bak. Lɛ wi wach am bak as wi de kip wisɛf togɛda fɔ di program. Okay, yeah. Come, come here, come here. Una put dɛn down, lɛ dɛn put dɛn down. Ɔlso, wi gɛt am. Na wi gɛt ɔganayzeshɔn we dɛn de kɔl WEYARD. Na wi disayd fɔ kam donate all over the world. Nɔto wan pɔsin o. So una si, so na frɔm WEYARD. Ya, mi na mi de ya, na mi onli de ya. Mi de England. Wi gɛt ɔda, wi gɛt grup, kɔl wisɛf WEYARD. WEYARD min Sierra Leone, na wi gɛt am. Yɛri? Dɛn wi de all over the world. Wi nɔ kɔl wisɛf fɔ grup o, wi kɔl wisɛf fɔ famili. Wi dɔn rich 52,000 pan di grup. So ɔl wetin wi de kam distribute, so nɔto lɛ dis uman bring am kam o. Dɛn de ova yanda, na frɔm WEYARD, dɛn we de ova yanda. Na dɛn se lɛ wi kam wit am. Yɛri? So na dat de, na di kam na de wi kam. Naw, Mista Bokari, dis na yu. Oke. Yɛs, yɛs, yɛs. Dɛn we dis man. Ya, ya, na mi. Na ɔl fɔ mi. Okay, you can come and do it. No, you can wait, you can wait. Yeah, why am I? Yeah, na di sem say. You get two bags. Give me the mask. Okay, yeah. Yeah. So, 16 pamai, na so 3 pamai na. 4 pamai. 5 pamai. Gi dɛn tu mata. Okay, 5. Oh, na ɔl nɔ. Dɛn tɛl mi go dɔŋ. 5. If una nɔ gɛt, pul una gi dɛn tu bag dɛn de, so dɛn gɛt mɔni. Nɔ, na fɔ lɛ dɛn gɛt ol am fɔ go. Di mata, lɛ dɛn nɔ gi yɔŋ bɔy. Di mata, lɛ dɛn nɔ gi yɔŋ bɔy o. Di mata, lɛ dɛn nɔ gi yɔŋ bɔy. 5 pɔsin. Una bring 5. Na 5 una de bring. Wɛl, of course, wi pipul dɛn, di vidio we yu jɔs dɔn wach, na WEYARD ɔganayzeshɔn we bin tek ɔp dis smɔl rispɔnsibiliti fɔ si aw wisɛf de ebul go ɛp wi viktim dɛn. A min, wi pipul dɛn we involve into dis disasta we na di flooding ɛn dis mudslide we jɔs apin na di kɔntri. Jɔs lɛk wetin a bin de tɔk yɛstade, dɛn we na wi yon pipul dɛn, dɛn stil de in nid. Ɛn dis we wi go du, wi jɔs stat am ɛn i nɔ go ɛva bi inɔf, as wi ɔl no wetin de go ɔn rayt naw na Mama Salon. So wi stil de kɔl ɔn pipul dɛn, ɛni little sɔpɔt we yu gɛt, yu fil se wit klia at, yu de ebul gi fɔ mek wi gi a helping hand to dɛn fambul dɛn ya, as wi ɔl de si di vidio, mek wi ɔl du am. Ɛni little tin we yu yuz fɔ sɔpɔt sɔmbɔdi, Gɔd de riples am ɛn Gɔd de opin yu yon we. As a kin ɔlwez de se, sɔfanɛs, i de bay lɛvul. Mi ɛn yu, wi nɔ go go tinap na layn egen fɔ go kɔlɛkt dɛn doneshɔn dɛn ya. Mi ɛn yu, mebi usay wi de, wi ebul sidɔm, wi grap, wi fil fɔ it, go insay kichin ɛn gɛt fud imidiɛtli ɛn sɔlv wi ɔnga prɔblɛm. Bɔt sɔm ɔf dɛn pipul dɛn ya, wi si di way of living, ɛn dɛn dɔn kam gɛt dis kayn trɔbul bak na dɛn kɔmyuniti dɛn. So wi jɔs de ɛnkɔrej wi pipul dɛn, as ɔlwez una kin du, we una yɛri pipul dɛn de kray, una ɔlwez de kam na dɛn rɛskyu ɛn si aw unasɛf de ebul ɛp. Ɛn maynd yu, mi Bai Bureh ɛn Shembe Pierre, nɔto wi trɛnk, nɔto wi pawa, nɔto wi sabi tɔk ivin de du ɔl dɛn tin dɛn ya. Na una yon sɔpɔt, na in de du dɛn tin dɛn ya. If yu si wi sidɔm na ya, wi ala se wi ebul go du dis tide, na bikɔs wi abop una. Una ɔlwez de ansa wi when it comes to support. Ɛn fɔ di wan we jɔs bigin fala dis chanɛl, plɛnti pipul kin aks wetin wi ya dɔn du. As a se yɛstade, dis wi jɔs se lɛ wi bigin am fɔ di projɛkt, tin dɛn we wi ya dɔn de du. Bɔt wi ya bin dɔn de du tin dɛn we wi nɔ de put na skrin, mi ɛn mi brɔda nɔmɔ. Bɔt frɔm di fakt dat naw wi gɛt famili mɛmba dɛn we dɛnsɛf dɔn tay dɛn bɛlt ɛn dɛn ɔja dɛn se nɔ, wi nid fɔ de na una bak fɔ si aw wi ɔl de ɛp Mama Salon. Na in mek wi ebul rich dis pik. Ɛn maynd yu, dis ɔganayzeshɔn, i nɔ kɔnsan pɔlitiks. Na in mek yu fɛn ɔt se wi gɛt difrɛn difrɛn pipul dɛn de. Yu gɛt udat de sɔpɔt APC, C4C, SLPP, NGC. Na a mix of pipul de na di ɔganayzeshɔn. Nɔ maynd wi wetin wi de tɔk. Tide, wi sidɔm ya de tɔk bɔt di gɔvmɛnt, di bad tin dɛn we dɛn de du, bikɔs wi fɛn ɔt se di bad dɔn bɔku pas di gud we dɛn de du. Ɛn wi nɔ de du am in wi yon intrɛst. Wi de tɔk to dɛn, nɔto se wi et dɛn. Wi de tɔk to dɛn fɔ mek dɛn lisin ɛn chenj, so dɛn de ebul gi wi smɔl pan di tin dɛn we dɛn dɔn prɔmis wi, mek wi de du am. Da wan de dɔn mek sɔm ɔf yu tide, wi ɛn yu na padi. Bɔt maynd yu, if ɛni chenj ɔf gɔvmɛnt kam bak, dɛn kam du simila tin lɛkɛ dis, wi go tɔk pas so. Wɛl, yu we bin dɔn et wi, yu go kam bi wi padi bak. Na in mek wi de tɛl yu se, nɔ maynd wetin wi tɔk tide o. Wetin wi want na fɔ mek Mama Salon go bifo. So duya no da wan de se di ɔganayzeshɔn nɔ kɔnsan pɔlitiks. Klia. Di mayk nɔ de ɔn. I de ɔf, i de ɔf, i de ɔf, i de ɔf, i de ɔf. Na in mek a stil de kɔl de kam insay. Sɔri bɔt dat, pipul dɛn. A jɔs de tray fɔ ɛksplen se wi de du dis tin, yu no, rayt naw, sins as wi sidɔm ya, sɔm pipul dɛn nɔ lɛk wi. Sɔm pipul dɛn lɛk wi. Wɛl, sɔm pipul dɛn we hit dɛn yon say, dɛn nɔ de lɛk wi. Di ɔda wan dɛn we hit dɛn yon say, na so nɔmɔ. We wi kin hit APC sɔntɛm, di pipul dɛn de kɔl mi, "Nɔ, una fɔ dis." Ivin da prɛzidɛnshal kandidet fɔ 2018, Osamu. Wake up. Wake up. Don't sleep. Don't sleep. Don't sleep. We wi hit it, sɔm pipul dɛn de kam ɛn se, "Nɔ, nɔto dis, nɔ, nɔto so." Nɔ, a nɔ de tɛl wetin fɔ du, bra. Wetin wi si na di kɔntri we nɔ kɔrɛkt, na in wi de wam. If na dɛn ɔda say dɛn de, as dɛn kin de pan dɛn idleness wan tɛm, wi kin bang dɛn na dɛn fes. Bɔt stil, na 10% dɛn gɛt nɔmɔ. Di men rispɔnsibiliti de wit di gɔvmɛnt ɔf di de, bikɔs na dɛn wi vot in, bikɔs wi dɔn taya wit di ɔda wan dɛn. So wi fɔ hit dɛn, lɛ dɛn no se wetin dɛn de de fɔ du na fɔ wi. Anyway, sɔntin apin dɛn dez ya we na bin sad tin we wi tɛl una. Dɛn wi tɛl una se wan wi brɔda we dɛn kɔl Stephen M. Sesay, i bin actually ɛnd ɔp fɔ lɔs in layf afta we i bin gɛt dis kansa na in yay. Yɛs, i lɔs in layf. Most ɔf una bin dɔn kam in ɛn se lɛ una sɔpɔt am bikɔs ɔf una wan lɛ i wɛl. Bɔt wi tɛl una yɛstade se afta we wi bin dɔn de go wayd fɔ sach bɔt dis in patikyula sik, tɔk to Choitram, tɔk to pipul dɛn na India, tɔk to pipul na America. Di wan dɛn na America bin stret ɔp ɛn tɛl wi se di stej we dis patikyula individyual de so rayt naw, wi nɔ nid fɔ du ɛnitin bikɔs i nɔ de ebul fɔ mek am. Dat bin shɔk wi so bad wan. Bɔt wi nɔ bin fɔ ebul fɔ tɔk dat de at dat patikyula tɛm bikɔs wi go diskɔrej di pɔsin sɛf we nɔ wɛl ɛn in famili. Wi ɔlwez want lɛ tin apin nachurali. So wi disayd nɔ fɔ tɔk bɔt am atɔl. Wɛl, i bin dɔn day naw, ɛn dɛn tide dɛn le am to rɛst. So wi bin gɛt wi tim we go de ɛn si aw bɛst dɛn kin ebul fɔ wach wetin de apin. So wi bin put togɛda sɔntin. Lɛ wi jɔs go kwik wan ɛn wach dis patikyula vidio ɔf di ol tin. Wi de kam bak jɔs naw, pliz. Ɛn wi jɔs want fɔ beg yu. Wi want fɔ masaj di grɔn fɔ yu. Di famili mɛmba dɛn de kam. Ɛn afta dat de, wi go kam ova to yu afta dis patikyula wan. Yɛ? Ɛn so una no se layt nɔ stebul. Na we layt go go dis wan. Ɔlrayt. Wi op se layt nɔ go go. Ɛn a nɔ wan lɛ yu tɔk dat de egen nɛks tɛm, bikɔs if yu tɔk am, dɛn go tek am jɔs naw. Ɔlrayt. So wi de kam to yu jɔs naw. Anyway, lɛ wi go ɔn di layn kwik. A dɔn sɛt am. Nɔto jɔs naw. My dear brother Mustafa, may the angels take you to paradise. May the saints and martyrs come to welcome you and take you to the holy city with you at heavenly Jerusalem. Amen. Amen. In the powers of angels. Okay. Siba a grup si tela ne wi yad. Wi yad, a minin ati ɔntɔ fɔsu. Nɔ Sierra Leone. Si siyasa gba sa tan. Cresco be ka 52,000 all over the world. England, America, everywhere. Asia, all over the world wi de. Si, so, si gada gada. Mebi a trɔbul in de, si gada, kalasu. Si bot de rokin. Si kɔma. Bisi, si kɔ do lukin tawun. Kɔskɔ sɔni fla ni bag. Kɔskɔ ne do kɔm de ba. Colbert, Cline Town. Cline Town. Go de, yɛs. Si kɔ di dis. Kɔskɔ de bla 20 bags. Ɔmɔrɔ siks bata. Ama gɛt tu katun. Yɛ bata ma sɛl ne 100. Kɔskɔ boya boya. So, Stephen ɔmɔ fɔ fie. Suba ye mama rɛ ne kɔ kama kɛrɛ ko do India. Kɔskɔ gɛda gɛda kala, kala ngbate. So, mɔ Stephen ɔ, a tɛm tɔ si pa kama kɔ ne do India, kama kɔ mara ne kɔ India. Amen. Nɔkpɔntɔ san to san famili na Mustafa, san ko na nɔkpɔntɔ, ti kpa ye, ti kama san kɔm na ntɔ. Ɔndasan ni, kan kum shaba, kama kɔ, ɔtata su di, asabɔ lɔs. Noko ngoboli, nitene, nide bempa sympathy, nta famili su, kan kusaba ko to bempa madare monu. Kama ko ta kasa sabo lisi ku kan community, ɛn nide bempa nye. Ne tsano so ti ko fi. Mek Gɔd sɔri fɔ wi brɔda. Wi sista dɛn we dɛn kam fɔ kam riprizɛnt di organization. Those are the people dɛn exactly we in sometimes when something happen, dis go dɔn bi a signal to unu we una de, una ɔl dipɛnd ɔn se na wi na di las sari dɛn, na wi na di las sari dɛn. I nɔ determine. Ya, na ɔganayzeshɔn dɛn, na dɛn dɔn kam mek so ɛvribɔdi dɔn fil prawd wit wi brɔda in bɛr. Ɛni mɔtalman, whatever situation we i de, kɔndishɔn we i de, yu fɔ bilɔng. We yu bilɔng, yu de gɛt yu mama in kayn, yu de gɛt yu dadi in kayn, yu go gɛt all aspects of life. If wi luk frɔm di de, lɛk exactly di eria we a mit ɔp mi sista, if i na bin mɔni, wi brɔda nɔ bin fɔ day. If i na bin sababu, wi brɔda nɔ bin fɔ day. Yu dɔn ɔndastand? Bikɔs there is a people we dɛn bin willingly sacrifice se whatever i kɔst, dɛn go tek dɛn yon responsibility. Rayt? Bɔt di layf ɔf wi brɔda, i bin dɔn dɔn. Na jɔs fɔmyula nɔmɔ i bin de mek to win am. Gɔd bin dɔn ridim frɔm am wetin exactly i bin want. Ɛn wit dis dɔn sho to di famili, wi brɔda dɔn go. Bɔt i dɔn lɛf di famili, not because of di uman ɔ di pikin. Di wan dɛn we dɛn kam so, una fɔ familiar wit dɛm. Not only because of today everything is well, una fɔ no se wi brɔda bin de wit dɛn pipul dɛm. If wi luk at wi brɔda, di frɛn dɛm we dɛn tek dis bɔdi, dɛn go lɛf am na mortuary. Di rol we dɛn ple, lɛ Gɔd ɔna am ɛn blɛs da ɔganayzeshɔn. Amen. If yu luk at di wetin exactly dɛn se na chɔch, ya, dis ɔganayzeshɔn dɛn de empower dɛnsɛf, gi yu a jɔb, bi beneficiary. Yu dɔn ɔndastand, ɛ? All of these things, i de sayn to di ɛvribɔdi fɔ se, whatever kɔndishɔn we de, fɔ fil bilɔng to di pipul. Ya, ɛn wisɛf, di entire famili, wi want fɔ tɛl ɛvribɔdi plɛnti tɛnki. Ɛn dis ɔganayzeshɔn ya, we na, ya? WIYARD, WIYARD, WIYARD. WIYARD, WIYARD. YARD. Yu dɔn ɔndastand? Facebook. Ɛn YouTube. YouTube. Wisɛf de tank una, di CEO dɛn, di founding members dɛn, ɛvribɔdi want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki. Ɔldo dɛn kayn mɔni dɛn, nɔto in dis we wi ɛkspɛkt fɔ risiv dɛm. Nɔto in dis we. Wi bin fɔ api wi sidɔm wit wi brɔda. I se na dis projɛkt dɛn dɔn kam ɛksikyut na ya. O, i go bi beneficiary to ɛvribɔdi. Ɛn bɔt wi stil de tɛl una di famili dɛm, di frɛn dɛm, una we una kam fɔ kam gi dis mɔni fɔ crash bearing, duya whatever di intention we una bin dɔn gɛt fɔ ɛksikyut to wi brɔda in yon famili say. Nevertheless, i dɔn go. Lɛ una no se di famili stil rimen. Lɛ una kɔnsida dɛm ɛn lɛ una ɔlwez de kam arawnd dɛm. Dɛn fil frustrated tide, bɔt Gɔd no di bɛst. Ya, wi want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki, ɛn wi aprishiet una, ɛn wi pre fɔ una. Usay dis resources kɔmɔt, may God multiply. Wɛl, wi famili mɛmba dɛm, dis na ɛgzakt wetin apin na di funeral om tide insay Makeni, we wi sɛn wi riprizɛntativ dɛm fɔ go grit dis famili as wi dɔn lɔs wi brɔda. Wɛl, wi dɔn yɛri di mɛsej, wi nɔ nid fɔ ripit am egen. Di pipul dɛm stil de kray to wi se Stephen lɛf famili. Tuya, dɛn de kray to wi egen, mek wi ɛp fɔ si bɔt dis famili, more especially in gal pikin we i lɛf. Wi ɔl no aw Salon de tide wɛn i kam to gal pikin biznɛs. So na in dat wi de bring yu ɛni ɔda update concerning wi brɔda we wi dɔn lɔs. Ɔrayt, so wi want fɔ apologize if yu gɛt ɛni discomfort with regards wetin wi de bring kam. Bɔt pliz, a tink se wi jɔs want fɔ lɛ ɛvribɔdi go gɛt di infɔmeshɔn. Ɛn if yu jɔs de jɔyn wi, nɔ fɔgɛt fɔ share di program ɛn prɛs di like button. Wɛl, wi de kam go kwik wan, bɔt bifo ɛva wi go to Eta, Lɛ wi jɔs ple wan ɔf in ol sɔntin we i bin rilis in 2018. 2018, na in Eta rilis dis tin we gɛt fɔ du wit in yon ɔganayzeshɔn. Oke, so lɛ wi go kwik ɛn wach dis tin. Wi de kam bak. Mi na Fatima Maada Bio. Of course, una no mi as Julius Maada Bio in wɛf, bɔt naw a wan mek una also no se I'm also an actress, ɛn a kɔmɔt na Kono, the east of Sierra Leone. Plis, lɛ wi vot March 27 in peace ɛn rialayz se Salone life matters. So lɛ wi nɔ alaw tribalism fɔ divayd wi. Lɛ wi nɔ alaw ɛnitin we go gi ɔs prɔblɛm na dis kɔntri ya. Wi ɔl life matters and Salone life matters. Ɔrayt, so a tink wi bin jɔs want fɔ gɛt da wan, di kwik wan, fɔ lɛ wi si wetin ɛn wetin de apin. Ɔrayt, so wɛlkɔm egen, Eta Bawa. Thank you very much there. Oke, so wi go bak na di archive ɛn gɛt dis patikyula tin we wi bin si na Facebook insay 2018. 2018, dat na jɔs bifo di ilɛkshɔn de kam. Ɛn di runoff election, rayt? Before the elections. Before the election. All right. So tell me, first of all, dɛn dez ya, wi bin gɛt sɔmbɔdi we tɔk bɔt Salone Lives Matter. But in the first place, yusɛf gɛt, a tink sɔntin de we a notis quickly. Wi gɛt Sierra Leone Lives Matter ɛn Salone Lives Matter. Na di spɛlin difrɛns a si. So tɛl mi, yu gɛt a concern bɔt dis patikyula nem? Yɛ, bikɔs frɔm wetin a si, yu yon rayt as Salone, SALONE. Wetin wi du dɛn dez ya gɛt Sierra Leone, yɛ. So tɛl mi sɔntin. Yu bin gɛt a concern? Oke. Sɔri? Okay, first and foremost, a jɔs want lɛ pipul dɛn no se if we're talking about accountability, integrity, attitude na change. We can't be wanting to hold politicians accountable for things dɛn, for the wrong deals in Sierra Leone, we wisɛf sɛf nɔ gɛt moral values, we wisɛf sɛf wi nɔ de du the right thing. Attitude na change na wan ɔf wi prɔblɛm dɛn, if not the major problems that we have in Sierra Leone. Wi attitude towards wi common Sierra Leoneans, wi average Sierra Leoneans, wisɛf. And I will tell you, 199% of the problems dɛn we wi de fes na Sierra Leone na as a result of wi attitude towards wisɛf sɛf. Ɛn wi attitude dɔn mek wi de vot in di rɔng pipul dɛn na pawa, wit di wickedness bitwin wisɛf, amongst wisɛf, the lack of moral values, na in de mek wi de gɛt di prɔblɛm dɛn we wi de gɛt. Okay, so going back to Sierra Leone Lives Matter and all that, whether the spelling R de de, L nɔ de de, Y de de, W nɔ de de, the fact still remains, when you talk about Salone, Sierra Leone, na the same thing, the same country, and the same people. So it's one thing yu de tɔk bɔt. When you talk about Sierra Leone Lives Matter, whether na Sierra Leone Lives Matter or Salone Lives Matter, it's the same thing. What we do na Salone Lives Matter, we do advocacy. We advocate for good governance, women and girls empowerment over the years. For the past 10 years, it's a company that is registered in Sierra Leone for the past how many years? You understand? We've been paying tax. We've been contributing towards nation building. Wi dɔn de du wi charitable organization in as much as wi de advocate. Wi dɔn de yuz muvi fɔ advocate. Wi dɔn de yuz community sensitization, difrɛn difrɛn things dɛn when it comes to the development of this nation. It's a company that I founded at some 8 years back. You understand? So it was sad for me a few days ago. A de na os and a whole lot of people dɛn all over the world. Matter of fact, when you talk about Salone Lives Matter, whether na Sierra Leone Lives Matter or Salone Lives Matter and all, once you talk about Salone Lives Matter, the first thing that comes to pipul dɛn maynd in and out of Sierra Leone, in the Sierra Leone community and out of Sierra Leone community, wan tin we de kam na di maynd, du dis fɔs. Wan tin we de kam na di maynd na Etta Bawa. As yu se Salone Lives Matter, na Etta Bawa. So wɛn una intaviu sɔmbɔdi we klem se fɔ bi di CEO of Sierra Leone Lives Matter. Oke, jɔs ol am so fɔs. Sins yu rich to dat pɔynt, lɛ wi jɔs lisin dis tin we wi bin du kwik. Anyway, Namone duya, wi jɔs se yu na Namone, yu na di CEO ɛn founder fɔ Salone Lives Matter, Sierra Leone Lives Matter na USA. Plis tɛl wi mɔ bɔt yu, wɛl, wetin na yu ful nem ɛn maybe tɛl wi a bit about your organization. Yes, thank you. Thank you guys for having me. Yes, I appreciate. First of all, a go want fɔ stat fɔ ɛnkɔrej wi pipul dɛn at home and abroad fɔ mek dɛn go tek pat pan di registration process we de kam ɔp, September 3rd to October 4th. Wi ɔl gɛt fɔ push ɛn go rɛjista fɔ mek wi go ebul fɔ tek pat pan di ilɛkshɔn we de kam nɛks ia. So remember, you know, your vote matters. So, bɔku ɔf una we nɔ no mi. Yeah. Mi kɔnsan na di impersonation, yu ɔndastand? Lɛ wi luk at the moral values in ɛnitin we wi de du. Dis na an organization, when you talk about Salone Lives Matter, Sierra Leone Lives Matter, everywhere, pipul kɔl, di fɔs nem we dɛn go kɔl na Etta Bawa. So wɛn yu gɛt sɔmbɔdi we de duplicate di kɔmpani nem ɛn de yuz am fɔ in yon, i brings one thing and one thing only. Na impersonate yu de impersonate mi kɔmpani in nem. Ɛn tumara, wɛn i kam fɔ bi, I mean, paying accountability for whatever yu go de du, ɛn de yuz mi kɔmpani nem fɔ de du am, na mi pipul go pɔynt fingers at fɔ be accountable for all your actions and all that. So mi prɔblɛm here is what they are trying to do. It's good, it's amazing and all that. I mean, it's an open field, huge field where we all need fɔ tro wi voices, contribute and all that, do everything we can fɔ mek shɔ se dis kɔntri de dat paradayz we wi ɔl want si am. Yu ɔndastand? But in as much as wi want du dat, wi want fɔ ol dɛn politicians dɛn ya accountable and all. Lɛ wi luk at originality. Nɔ yuz sɔmbɔdi in yon swɛt. I have heard this company for the past 8 years. Before, at the first mudslide na dis ples Stadium, I've worked tirelessly. Ebola, Corona, you named it, the APC government, SLPP, I'm still working year in, year out. And I have established that brand. So mi kɔnsan na dat if you have somebody else we se genuinely i wan wok fɔ di interest of Sierra Leoneans, i wan wok fɔ ol politicians dɛn accountable fɔ dɛn actions dɛn, where is her moral values? Why not use a name, an identity, sɔntin we yu go bil on your own, we yu go ebul fɔ identify with at the long run tumara baybay? Way yu wan yuz sɔmbɔdi ɛls in yon nem? Nɔ, bɔt sɔmbɔdi go, lɛ a jɔs rid dis kɔmɛnt kwik wan na Facebook. Yeah, frɔm Absila se, Etta, yu wan tɛl wi se na yu wan fɔ gɛt Sierra Leone Lives Matter, i nɔ rayt. It is the implication. The implication, you understand? The fact is, matter of fact, it is registered here and I register patent rights. First and foremost, i min se ɔl wetin da ledi de du tumara, probably i go wan rez fɔnd, se, "Oke, a wan kam na Salone, a kam du charity works and all." Yu nɔ go ebul yuz da nem na Sierra Leone fɔ du ɛnitin. So what about if insɛf, bikɔs akɔdin to wetin a ɔndastand, insɛf rɛjista na di US. I rɛjista na di US and all that. Una, let's look at the moral values here. You understand? Matter of fact, this is something I've investigated. I don't want to go deep into it, but let's look at the moral values. Why use Salone Lives Matter? Sierra Leone Lives Matter. So why not use if yu gɛt a difɛns fɔ se, if yu gɛt a difɛns fɔ se, pliz, Eta, if yu gɛt a difɛns fɔ se, a de kam in. Can I land? Yɛs, pliz, yu de land. Bɔt if yu gɛt a difɛns fɔ se, based on di tin dɛn we de apin dis biɛn tɛm, na in mek dɛn kam ɔp wit dis ɔganayzeshɔn ɛn se, oke, dis, i tan lɛk fɔ se di layf ɔf Sierra Leone nɔ mata. So, of course, Salone layf mata. What about if yu tek am da we de? Why not come with any other name? Why not come with any other name? You understand what I'm saying? Originality, something that you will use, we go identify with you. Sierra Leone is a big kɔntri tri de. Why una kam wit We Yard? It's unique, and We Yard, when you talk about We Yard, pipul go stret to una. Yu ɔndastand wetin a de se? Why not come with something we unique, we has to identify with una, we nɔto duplicate yu de duplicate somebody else in your work? Why not? Why duplicate somebody? If you were sincere and genuine for work about accountability, you understand? How do you want to hold somebody accountable we yusɛf nɔ sincere and genuine? You're doing the same thing we these politicians dɛn de du. Yu de tif sɔmbɔdi in yon idea, sɔmbɔdi in yon brand we yu dɔn wok for all those years, and you think you have the moral values to hold somebody else we de du the same thing. Like, there's no difference between you and the politicians. So if you want to do something to advocate for good governance, you understand, accountability, fɔ lɛ, I mean, stop regionality, tribalism and all that. Why not tray fɔ mek yu stat wit yusɛf? Accountability starts with us, us Sierra Leoneans. Our attitude towards how we do things, how we see things, how we perceive each other, how we look at things and say, "Okay, I don't have to be tribalistic. I don't have to be regionalistic. I have to be sincere about myself in everything that I'm doing to put Sierra Leone on the map. I don't have to be partisan." Yu ɔganayzeshɔn, na jɔs Salone yu rɛjista? Originality about things. Na jɔs Salone yu rɛjista ɔ yusɛf rɛjista na US? Well, there is a talk with somebody we wi dɔn de tɔk ɔl dis ia, we de wok on the registration fɔ lɛ wi gɛt, because what we wanted to do, have Sierra Leone Lives Matter UK chapter, Sierra Leone Lives Matter America chapter, Sierra Leone Lives Matter Ghana chapter, Sierra Leone Lives Matter. So at the end of the day, it's a network. You understand? For Sierra Leoneans that are living all over the world. You understand? So somebody is working on registering Sierra Leone Lives Matter in UK and in America. Okay. I don't need to be there. So at the end of the day, put this other thing to you, please. If I can take example, for example, wi bin de yɛri bɔt Cotton Tree News, rayt? Dɛn wi gɛt Cotton Tree Agency. Na tu difrɛn tin, bɔt dɛn gɛt similar names. A nɔ de gɛt yu louder. Ɔrayt, so a de tɔk se, lɛk for example, wi gɛt Cotton Tree News, we wi bin de se CTN, for example. Dɛn wi gɛt Cotton Tree Agency, di sem Cotton Tree, Cotton Tree, bɔt dɛn ɔl tu rɛjista ɛn dɛn go ɔn di sem we. Way yu nɔ jɔs se, "Oke, mi na Salone Lives Matter, a gɛt mi yon wetin." If sɔmbɔdi se na mi du dis, se nɔto mi du dis, yu gɛt rayt fɔ disclaim, se nɔto mi ɔganayzeshɔn du dis, ɔ rather than yu de Okay, so first and foremost, the disclaimer, na in a nɔ gɛt di ɛnaji fɔ and all that. It's bad blood. We should not be seen preaching this. Cotton Tree Agency and Cotton Tree News, two different things. Dis na duplication. Sierra Leone Lives Matter is the same thing. It's the same advocacy that we're doing. So you can't be seen doing the same thing using the same name. Yu ɔndastand? Fɔ du the same thing. At the end of the day, if yu go du sɔntin, wetin di ɛnd, wan pɔsin we de at the edge, na mi, bikɔs na mi dɔn gɛt Sierra Leone Lives Matter for the past over 10 years or so. You understand? So if ɛnibɔdi de yuz da nem fɔ du ɛnitin, at the end of the day, pipul dɛn we dɛn se Salone Lives Matter, di fɔs pɔsin we dɛn de luk at, Etta. Whether good or bad, di fɔs pɔsin we dɛn de Etta Bawa. Yeah. We yu kam across dis video ɔ we yu gɛt dis infɔmeshɔn, yu tɔk wan tin we a api fɔ dat, wetin dɛnsɛf de du, i rili fayn ɛn amazing. And of course, una de wan du similar tin lɛk wetin dɛn de wan du, similar tin lɛk wetin yu de du, fɔ advoket fɔ pipul dɛn as wɛl, wetin yu de du. Wetin na di stɛp we yu tek fɔ rich dɛn, ɔ yu nɔ ɛva tek stɛp? A want fɔ no da eria de, if yu tek stɛp fɔ rich dɛn, fɔ aks dɛn bɔt way dis nem we una ɔlrɛdi no se dis nem de ɛgzist, na ya wit mi yon ɔganayzeshɔn. Oke, so di uman we se na in nem, na in na di chiapɔsin fɔ Sierra Leone Lives Matter. Wɛn pipul dɛn sɛn dis tin awt to mi, I reach out to her on Facebook. If I had two phones, but I'm not good with phones. I wish a fɔ bin gɛt tu fon, a fɔ bin dɔn screenshot it. I sent her a message even before I did reach out to the lawyer. You understand? I sent her a message fɔ tɛl am se, and I explained to her in the message se, oke, I mean, a wan kɔmɛnd wetin una de du and everything. At least the more the merrier and all that. But the only thing, I think, using Salone Lives Matter we rɛjista na ya na Sierra Leone and it patent right, copyright, a copyright di nem ya bak na Sierra Leone and all. And in the future, you might want to come to Sierra Leone to do things in Sierra Leone. Yu nɔ go ebul fɔ du am na Salone jɔs bikɔs a copyright the name and everything. And it's an organization that is registered in Sierra Leone. Please, is there a way that we can talk about this issue? Lɛ wi si aw wi go amɛnd am fɔ lɛ probably yu chenj di nem since you haven't registered here yet and all that. I mean, you can change am. Lɛ wi ɔl kɔntinyu. It's no bad blood. And at the end of the day, we're all trying to do the right thing. But in as much as wi want fɔ ol pipul dɛn accountable, let us start the accountability. So wetin na bin in rispɔns? Wetin na bin in rispɔns? No, she never responded. I nɔ rispɔnd to mi. So what of in a case lɛk we dɛn tɔk se if dɛn wan kam fɔ kam du ɛnitin na Salone, dɛn nɔ de ebul yuz am. Bɔt dɛnsɛf dɔn lɛf yanda kam. Una gɛt ɛni lɔ na Salone we de stɔp dɛn, ɔ as yu kɔl lɔya, se una gɛt ɛnitin we de ebul blɔk whatever tin we dɛn de wan du? Nɔ, na di legal measures, a nɔ go kam, yeah, I can't tell you and all that, but there is a law. Once you register and you do patent rights, copyright, once you register with copyright and all that, and nɔbɔdi nɔ gɛt rayt fɔ yuz am. If pɔsin yuz am, yu go tek di legal actions dɛn. It is registered patent right. That's all I can say. A nɔ go kam ya tɛl yu di legal implications dɛn, or probably wetin wi wan du legal wise going forward and all that. I will not come here and say it, but I will tell you that yes, there is a law and we de protɛkt copyright. Ɛn dis Salone Lives Matter, a copyright am. Ɔrayt, oke. Oke. Di program we yu de wach rayt naw, na Wi Yard on YouTube and Facebook. Wi actually bin dɔn tɔk to di pɔsin we bin kam bifo dis tɛm. In kes i gɛt ɛnitin we i want fɔ se, as Etta de go along the way, fɔ lɛ wi klia am, bikɔs wi nɔ want fɔ go into dis kayn mata egen. Yeah, so wi de luk fɔwad if at ɔl i gɛt ɛnitin fɔ se with regards wetin Etta de se, so i kin fil fri fɔ kam ɔn naw. Yeah, bifo Etta de lɛf, bikɔs we Etta lɛf, i kam ɛn se ɛnitin, Etta go want fɔ riplay bak to dat, dɛn wi nɔ want fɔ go into dat egen. So that is why wi gi am di opportunity se if at ɔl i want fɔ se sɔntin based on wetin Etta de se, i kin kam ɔn naw ɛn gɛt di platfɔm, dɛn ɔl tu, dɛn ebul fɔ rich to di kɔmɔn grɔn. Bɔt afta dis program, wi nɔ de go bak to dis patikyula issue. Naw, apart from any other thing, with regards dis patikyula tin, ɛni wan las tin de we yu want fɔ tɔk ɔn dat de? Bikɔs a want fɔ tek yu. Dis na an opportunity fɔ tek yu to national issue. Wi dɔn de si yu clips dɛn we yu dɔn de pul, yu no, ɔn national issues dɛn, ɛn wi nɔ go lɛf yu fɔ go fɔ nɔ tɔk bɔt dɛn tin dɛn de. Bɔt bifo da wan de, tɛl wi ɛni ɔda tin de we yu want fɔ tɔk with regards that particular issue of name and copyright. Oke, a stil want rich awt. A stil want tek dis opportunity fɔ yuz dis podium fɔ rich awt to mi anti, ɔ, I mean, I will say mi anti, luk, Namone and all that. You understand? The thing is, Salone Lives Matter. Accountability na in wi nid na Sierra Leone. Attitudinal change na in wi nid na Sierra Leone. And accountability starts with we as an individual. I can't hold anybody accountable if a nɔ bigin du di rayt tin dɛn fɔs. So duya, a stil want yuz dis medium fɔ rich awt to am ɛn se, wetin yu want tray fɔ du fɔ advocate on good governance, it's a laudable cause. And I want applaud you for are joining us in this wi venture we wi dɔn embark on for the past 10 years and all that. But in as much as yu wan du am, use the right means. Create your own identity, something that will identify with you. At the end of the day, lɛ wi ɔl du di wok. You never can tell where wi go mit ɔp tumara. Lɛ wi nɔ stat wit bad blɔd. Yu nɔ go fɛn se, luk dɛn. Na aktivist dɛn we wan tɔk bɔt Sierra Leone fɔ bɛtɛ Sierra Leone, na dɛn dɔn bigin tif dɛnsɛf so. Na dɛn dɔn bigin de wet sɛf so. Nɔ, i nɔ go fayn fɔ wi ɔl. Duya, a stil wan yuz dis midiɔm fɔ rich awt to yu ɛn se, there is a way, there is a means. Let's continue fɔ du di rayt tin. Create an image we go aydɛntifay wit yu. We dɛn tɔk se, oke, Wi Yard, na dis pɔsin, Kɔnti 3, na dis pɔsin, Jagato, na dis pɔsin. Yu ɔndastand? Lumley Makit. We dɛn tɔk bɔt am, lɛ dɛn se na dis pɔsin. Lɛk we yu se Salon Lives Matter, wi no se na dis pɔsin. Yu tɔk se Love Salon Lɛf Badat, yu no se na Adebayor, ivin do yu lɛk am ɔ yu nɔ lɛk am, yu ɔndastand, yu no, but you can identify to am se na in. Let us do something that will identify with us. Identity. Na dis dɔn mek, this is one of our biggest problems we wi dɔn de fes na Sierra Leone. Dis copycat. Wi de wet we pipul dɛn dɔn fɛt, du sɔntin. Dɛn at the end of the day, wi kam jomp pan am ɛn tray fɔ mek i luk lɛk na kɔmpitishɔn, lɛ wi drag dɛn fɔ gɛt di spes. I will not have the energy fɔ drag nobɔdi. Whatever you do with Sierra Leone Lives Matter, i gɛt fɔ riflɛkt on mi. Pipul dɛn gɛt fɔ tink se it is me and all that. Please, moving forward, a wan apɔlɔjayz to yu. A wan yuz dis podium fɔ rich awt to yu ɛn tɛl yu se there is a way you can go about your organization. Please look for another name. And besides, I don reach out to you. Reach out to me. Let's sort this thing out. All right, thank you very much. Lɛ a jɔs wach mi fon wan mɔ tɛm ɛn si if akchuali i rich na mi fon fɔ, let me just see. Ɔrayt, sins yu de rich na yu fon, a wan yuz dis tɛm fɔ tɛl di brɔda we na Mohammed Kabo plɛnti tɛnki as yu gi wi 5 euros. Thank you, my brother. God bless you. A nɔ wan fɔ lɛ wi labor on dis, bɔt sɔmbɔdi jɔs de tɛl mi se yu chapta nɔ rɛjista yet na UK, US ɛn ɔda say dɛn. Etta? A nɔ gɛt yu. Sɔmbɔdi jɔs de mɛsej se yu chapta nɔ rɛjista yet na UK, US ɛn ɔda say dɛn, ɛksɛpt fɔ Salon. Nɔ, i nɔ rɛjista yet na dɛn say dɛn. A tɛl yu se it's a work in progress. We're working on it. All right. Yeah, i nɔ rɛjista yet de, but we're working on it. Oke, a want fɔ pul yu a bit frɔm dis wan. A tink wi dɔn sav jɔstis to da wan de. Wi dɔn opin an fɔ ɛni, yu no, kawnta if i apin. Bɔt a tek yu to nashɔnal ishu kwik wan. Dipɛndin if yu de in di mud fɔ nashɔnal ishu. Of course, yu de na Wi Yard, so yu gɛt fɔ de in di mud fɔ nashɔnal ishu. So pliz, lɛ wi jɔs tek dis tɛm ɛn wach dis yu ol vidio we yu du. A go bi tɛmptɛd fɔ wach usay yu du dis vidio as wɛl. Lɛ a jɔs si. Yu du dis vidio May 9, 2020. Ɔrayt, di tɛm we yu post am. So lɛ wi wach dis vidio ɛn lisin to sɔm ɔf di wɔd dɛn kwik wan. A jɔs sɛn am go bifo kwik, lɛk, yɛs, oke, na 1 minit. So lɛ a jɔs tek tɛm ɛn lisin. A op na di rayt vidio. Wetin apin to wi lɔv ɛn lɔyalti we wi plɛj fɔ uphold am, fɔ maintain the peace, love and unity? It is sad as yɔŋ pipul dɛn we every now and again we dɛn tɔk bɔt commotion, dɛn tɔk bɔt crisis and all that, na wi de ple di lid in all of this. Ɛn na in mek di olda jɛnareshɔn dɛn de trit wi di we we dɛn de trit wi. Up till now, dɛn de luk at wi se we are not ready to be future leaders. We are not ready to be part of the change that we all yearn for. It's as a result of wi attitude dɛn. Ɔda kɔntri dɛn, wi si aw yɔŋ pipul dɛn dɔn chenj di dynamics, the narratives of being a young person na a country. So why Sierra Leone ɔltɛm we dɛn tɔk bɔt yut, na vayolɛns, yut na commotion? Ɔrayt, so dis na bin di tin dɛn we yu bin de tray fɔ tɔk bɔt in 2020. Bɔt nɔto jɔs dis, yu as wɛl de tɔk bɔt gɔvanans ishu dɛn. De tɔk bɔt, yu no, way una bin vot fɔ di SLPP in 2018, ɛn dɛn in 2019, 2020, una de si se wetin una bin vot fɔ di SLPP, di New Direction fɔ, i totali difrɛn frɔm wetin dɛn de du rayt naw. It's like yu se, in your words, Wetin di APC bin de du, SLPP de du am. We na bad tin, SLPP de du am two or three times more than the APC. Tell me about this. Okay, so first and foremost, a tink se, lɛk aw a de tɔk am bak every now and again, what we voted SLPP for was a change. And I think the new direction was catchy. Probably the likes of us bin misunderstand what the new direction meant. Wi bin de tink se new direction was, okay, wi nɔ de kam ɛnkɔrej ɛnitin we gɛt fɔ du wit tribalism. Wi nɔ de kam ɛnkɔrej ɛnitin we gɛt fɔ du wit regionalism. Wi nɔ de kam fɔ kam du ɛnitin we gɛt fɔ du wit, say, not putting Sierra Leone on the map, changing policies dɛn we go reflect and be beneficiary to wi pikin dɛn, wi jɛnɛreshɔn dɛn yet unborn. You understand? I think that was why we voted SLPP for and all that. And in my own take, I might be wrong, but in my own take, based on wetin de go on and wetin a de si and all that, policies dɛn we wi voted for, we're not saying the review of dɛn policies dɛn. Sɔm policies dɛn na 1960 ɔ 19 wetin sɛf we dɛn du Sierra Leone constitution we di pɔpyuleshɔn bin jɔs smɔl and all that. Ɛn we wi nɔ bin de na dis global village we ɛvritin rayt naw dɔn, I mean, we're all in a global village. We pipul dɛn de 10 years ahead of we, everything is so developed and we are so underdeveloped. Reason being that for most of these policies dɛn we dɛn nɔ revisit and all that. And so SLPP coming to power, for me, I thought that, okay, policies dɛn, dɛn go revisit the policies and everything. And at least one major reason why I voted SLPP was the fact that His Excellency se, okay, that human capacity, we i se, okay, in de kam build on human capacity. And I tell you every now and again, I tell pipul we no mi, human capacity is what we need so much in Sierra Leone. And so for me, that word alone was very, very catchy. Knowing him, somebody we kam NPRC tɛm, ol pawa ɛn gi am pawa bak, ol pawa ɛn gi am pawa bak and all that. So I was like, okay, yeah, probably there's hope for we and all that. Dis wan go kam chenj ɛn rewrite the wrongs dɛn of APC, ɔl di wrongs dɛn we APC du. Ɛn dis wan dɛn go kam kɔnsɛntret. No, dɛn nɔ go bi kɔrɔpt. At least wi go si divɛlɔpmɛnt na wi kɔntri, visible, nɔto word of mouth we yu go gɛt tourism minista go kam sidɔm ɛn tɔk se tourist dɛn dɔn kam na di kɔntri we nɔ gɛt natin fɔ riflɛkt na wi kɔntri. Yu nɔ de si di ikɔnɔmi de riflɛkt. Yu nɔ de si dɔla de flo, di foreign currency dɛn de flo, nothing. Yu nɔ de si touristic sites dɛn develop and all that. That is not what we're talking about. I'm not talking about youth minister coming on board fɔ tɔk se, okay, this is the best youth ministry so far. Wi youth ministry dɔn du so, so and so, so we nɔ visible. We up to now we have yut dɛn we nɔ gɛt jɔb dɛn, and even di wan dɛn we dɛn se dɛn dɔn kriet jɔb dɛn, are youth in entrepreneurship, youth in agriculture, and all that. You heard about Munafa Fund, ɛn di Munafa Fund we wi yɛri bɔt, we bin gɛt fɔ du wit funding dɛn fɔ soft loans fɔ yɔŋ pipul dɛn we de du smɔl smɔl scales business fɔ ɛnkɔrej dɛn and all that. You're not seeing all that. You're not seeing the trade sector we se gɔvmɛnt fɔ ridyus subsidies for traders and all that, we de import and export, you understand? So that di wan dɛn we de import guds dɛn na Sierra Leone, we yu ridyus subsidies fɔ dɛn, meaning that at the end of the day, dɛn go ebul fɔ gɛt, bikɔs na Leone sɛf de gɛt di mɔni. We dɛn go, dɛn de chenj am into dɔla. We dɛn go fɔ go bay, dɛn gɛt fɔ chenj am into da currency we dɛn de go bay and all. But if you reduce subsidies for them, at the end of the day, yu go stabilize di kɔntri, as in commodities, price of commodities and all that. So we are not seeing all that in terms of policy reviewing in trade and all that. We are not seeing the fishing department. It's a whole thing. It's a whole lot. You understand? It's a whole lot and all that. We yu yɛri, wan tin yu go yɛri dɛn se education. Di ɛdyukeshɔn we yu de yɛri, yu se, okay, free education, okay. After that, so what on the, even the education is not free. The free education is not quality. So, you know, so it's a whole lot. There's a whole lot of things that has to do with the same mistakes we APC bin mek, we wi taya se no, they have to go. That is the same mistakes wi dɔn si SLPP sɛf de mek. Dɛn dɔn mek, dɛn kɔntinyu fɔ de mek. Our cost of living is so high to the point that we yu aks ɛnibɔdi, dɛn go bigin kɔmpia yu to pipul we de liv overseas and all that. Dɛn go bigin kɔmpia yu, de tɛl yu se everywhere na di wɔl, things are difficult. Things are difficult, yes, everywhere na di wɔl. Bɔt ɔda kɔntri dɛn, ɔda prɛsidɛnt dɛn ɛn ɔl, de tray fɔ si aw dɛn go ridyus subsidies fɔ dɛn pipul dɛn. Ɛn nɔ gɛt dɛn pipul dɛn fɔ de on social media fɔ sɛn slangs. We pipul dɛn se, "E, di pa de flay o," yu gɛt slangs di nɛks de. Yɛ, wi go flay, wi go kɔntinyu fɔ flay, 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 flay. We dɛn se dis, yu gɛt Sisi Okenge we go kam, i sidɔm, i mek pipul dɛn luk lɛk inferior or like, I mean, we not do well by voting SLPP in governance. A tɛmpted fɔ aks yu dis kwɛstyɔn. Yɛ. Yu no, Sisi Okenge. I don't know, maybe wi de gɛt sɔntin rayt. Na yu wi bin kɔl Sisi Okenge. Udat yu de rifa to as Sisi Okenge? Oke, so Yabom nɔ de ya. So misɛf nɔ no udat na Sisi Okenge. Oke, na Yabom na in kin tɔk bɔt Sisi Okenge. Yɛs, Yabom na in kin tɔk bɔt Sisi Okenge. A lɛf yu fɔ kɔntinyu. Yɛ. Yabom na in kin tɔk bɔt Sisi Okenge. So yu jɔs de tray fɔ tɛl mi se di we yu de akt is difrɛn frɔm di real layf. Yabom is not here. So lɛ mi aks yu dis kwɛstyɔn egen, bikɔs mi brɔda go gɛt fɔ de kam in, yu no. Naw yu dɔn de tɔk se yu bin rili, ɛn di trut na, misɛf bin rili fɔl fɔ di agenda of the SLPP, bikɔs wi bin fil se i fɔ dɔn bi di bɛst. Ɛn ivin we i kam, wi bin fil se dis gɔvmɛnt fɔ dɔn ebul fɔ win ɛvritin. Ɛn ivin wi fɔ de beg dɛn fɔ kɔntinyu rather than dis kayn sityueshɔn. So as a pɔsin we vot fɔ di SLPP, yu fil discouraged that you voted them in at all? I feel disappointed. I will not lie. And this is not something we a de ayd. At least a de sho mi frustration every now and again. It takes a genuine person we lɛk Sierra Leone. I tell people Sierra Leone is bigger than any political party put together. It doesn't mean whether I voted for SLPP or not. If I'm disappointed, I am disappointed bikɔs di tin dɛn we dɛn se we mek a vot dɛn in fɔ, a nɔ si dɛn tin dɛn ya visible. Probably in writing and in speech, di spich dɛn ɛn says and all that, but visibility, no, it's not reflecting. Probably it's still there on the working pipeline, but it is not reflected on the lives of the average Sierra Leoneans and the policies dɛn we fɔ mek mi yon pikin pikin dɛn, mi gret granpikin dɛn go bɛnifit and all. I'm still not seeing that. And so yes, I am disappointed. A go aks yu wan kwɛstyɔn bifo mi brɔda kam insay. In 2018, Caretaker Maada Bio bin actually de se Tejan Kabbah in gɔvmɛnt lɛf rɛs 60,000. Di APC gɔvmɛnt de lɛf rɛs 200,000. Naw di rɛs dɔn skyrocket, yɛ. Bɔt naw dɛn actually de se na bikɔs ɔf di crisis na di wɔl, di Ukraine, di corona ɛn ɔda tin dɛn. Ɛn dɛn nɔ go want lɛ pipul nɔ fɔ ɛkspɛkt se di Chinese man dɛn fɔ plant di rɛs, ɛn dɛn we dɛn kam wit di rɛs, dɛn kam tɛl dɛn se dɛn fɔ sɛl am 200,000. Bɔt a tink se na di sem Chinese man dɛn bin de plant di rɛs di las tɛm we di rɛs bin de go ɔp. Wetin yu tink bɔt dis? Bikɔs wan ɔf di men tin we dɛn kampen ɔn na food na di tebul, bread and butter. Oke, so, yɛs, a wan gri wit dɛn se everything is difficult all over the world. But you reduce subsidies, like I was saying. If mi na biznɛsman we dɔn tek mi mɔni, dɔn go bay rɛs, a dɔn tek Salon mɔni we drɔp to dɔla, we very expensive fɔ bay dɔla naw na ya. Yu ɔndastand? We a dɔn sɛl am in leones, a gɛt fɔ chenj am bay am in dɔla. Dɛn we a go, a gɛt fɔ chenj am bak fɔ bay am in Chinese mɔni and all that. Ɔl dɛn processes dɛn, it takes money ɛn de depreciate mi yon mɔni and all that, mi yon value of mi mɔni. What do you do as a government? Yu de ridyus subsidies for our business people. Yu ɔndastand? We yu ridyus di subsidies ɛn dɛn lon dɛn de we yu de go tek. Lon dɛn we yu ridyus subsidies, da we de, we di biznɛsman de kam wit di mɔni, di taks dɛn we yu dɔn ridyus fɔ am, i go mek, Bɔt di gɔvmɛnt se dɛn dɔn ridyus taxes dɛn fɔ pipul. Is it reflected? Wɛl, dɛn se. Is it reflected? Dɛn dɔn pul taks pan rɛs, pan di basic commodities. That is just one of the problems. If it is reflected, why di gɔvmɛnt nɔ de go afta di wan dɛn we de impɔt rɛs and all that? fɔ tɛl dɛn fɔ du di rayt tin bikɔs gɔvmɛnt dɔn ridyus subsidies for rice? Why are we not hearing that? If it is reflected. Secondly, this monopoly, because you still have government officials we de bɛnifit. How many people we de impɔt rayz na Sierra Leone? We gɛt di dealership fɔ impɔt rayz na Sierra Leone? That's another major, major problem. That monopoly. When you open the business, yu gɛt mɔ pipul dɛn involv. When yu go fɔ go tek lon, yu kam wit lon, you invest in the, nɔto jɔs fɔ ridyus di subsidies. Gi loans to biznɛsman dɛn. Soft loan to biznɛsman dɛn. Dɛn mɔni dɛn ɔl de agyu yu se dɛn dɔn actually de gi lon. Dɛn dɔn de gi sɔm mɔni to sɔm biznɛs pipul fɔ ebul fɔ, yu no, kɔmɔt frɔm di kayn prɔblɛm we de na di wɔl, especially during this COVID. No, no, yu nɔ de ebul dɔn di prɔblɛm overnight, but you minimize it. There are certain areas that are key. You understand? Light, road, water, food. These are key things we sitizin dɛn nɔ fɔ de beg fɔ. You understand? If gɔvmɛnt se dat we yu de go fɔ go gɛt loans, dɛn loans dɛn de, sɔm ɔf dɛm dayrɛkt am to di biznɛs ona dɛn na dis kɔntri. Dayrɛkt am, si aw yu go invɛst in dɛn biznɛs ona, di wan dɛn we de du biznɛs. Si aw yu go gi dɛn lon. Wi di average Sierra Leoneans. Dɛn gɛt opportunities everywhere. Dɛn de gi dɛn guarantee, guarantor and all that. That's where you have the Lebanese. Dɛn de rɔn wi biznɛs dɛn na dis kɔntri. That's why you have the Indians, the Chinese are running the business and the economy of this nation because now these people, the opportunities are given to them for soft loans and all that. These are the people we dɛn dɔn monopolize wi makit, wi biznɛs dɛn. Na dɛn dɛn dɔn gi di rayt fɔ impɔt rayz dɛn, na dɛn nɔmɔ de du am. Di average Sierra Leonean we go tɛm fɔ du am, dɛn go diskɔrej am. Yu ɔndastand? Dɛn nɔ go gi am opportunity fɔ lɛ i du am, ɔ dɛn go leverage taks dɛn pan am. Dɛn go gi am so much taks dɛn, i nɔ go ebul fɔ pe. Ɔ di brayb we i gɛt fɔ brayb fɔ lɛ dɛn ebul fɔ gi am. Yu ɔndastand? Why? Bikɔs dɛn want da pɔkit we dɛn di sole ownership fɔ de impɔt rayz na Sierra Leone. Yu ɔndastand? Di brayb we dɛn brayb dɛn. Dɛn nɔ want da mɔni de we dɛn go de gi dɛn lɛ i lɔs. So that's the thing. It's a whole different thing. If gɔvmɛnt rili siriɔsli dɔn gi mɔni, I mean, dɔn ridyus taks, dɔn leverage taks for rice importers or probably business owners in Sierra Leone, mi dia, i nɔ go bi so. I nɔ go bi wetin wi de du. I know it is difficult everywhere in the world and all that, but other people are trying so very hard to adjust. Na in mek we dɛn tɛl mi se, o, di mɔni ɛnta, well, that's why when they talk about this new money, I say, come on now, this new money, this is just a strategy with the new money. Fɔ mek tumara we a de go na shɔp fɔ go bay sɔntin, lɛ a tink se, no, it's leones. You understand? It's not thousand. So if dɛn go tɛl mi se 1,000 leones, dɛn se na 1 leones, mi at nɔ go kɔt se, oke, dis chingɔm we a dɔn bay, 1 million leones, i dia. Bikɔs na 1,000 leones dɛn go tɛl mi. You understand? So it's a whole lot of things that had, I mean, we needed to have done as a government fɔ lɛ wi si se wi go ridyus taks for business owners, create opportunities and give loans opportunities to small business owners fɔ lɛ dɛn ebul bi. Ɛn we yu de go tek lons dɛn, wi go yɛri se dɛn dɔn gi awt mɔni dɛn, nɔ, ɔl dɛn lons dɛn we dɛn de kam na dis kɔntri. Way yu nɔ go shift sɔm? Yu gi to biznɛsman dɛn, kɔl dɛn, una gi dɛn lon. Di propaganda bɔku pas di rial tin na di grɔn? A tink se word of mouth, I will not call it propaganda because at the end of the day, a nɔ want lɛ pɔsin, I mean, we sɛf mi ɔ, bɔt a de tink se wetin dɛn de se, yu ɔndastand? I pas wetin dɛn de du, wetin wi de si na di grɔn. So if wi kin yus di slogan, yu want fɔ se di tɔk pas di du? Di tɔk pas di wok. Di tɔk ɛn du, I think it's the talk and talk. For me, it's the talk and talk and not the talk and do. All right, Etta. To be honest with you, I like the confidence and the energy we yu de yuz fɔ pɔynt at dɛn issues dɛn ya. Bikɔs if a kin rimɛmba pipul dɛn, dis sem kiateka Bio we wi gɛt so tide, na in bin advays wi fɔ yuz dis sem we we na soshal midia fɔ propagate on ɛni gɔvmɛnt we wi fil se i nɔ de du di rayt tin. As dɛn bin se, ɛni gɔvmɛnt we nɔ du di rayt tin, dɛn dɔn breach di kɔntrakt bitwin wi di sitizin ɛn dɛn we wi push bifo pan gɔvmɛnt biznɛs. Bɔt wi fɛn ɔt se sins we dɛn tek ova gɔvanans, dɛn kam si se di sem soshal midia we kiateka Bio bin se fɔ mek wi yuz, pipul lɛk ɔs, inkludin yu, we de pɔynt at tins dɛn lɛk dis, we rili dɛn de du, we de afɛkt di kɔntri, dɛn de go at dɛn. Ɛn yu de tɔk dɛn kayn fakt dɛn ya, yu de na di kɔntri. Aw yu de manej dis kayn sityueshɔn? God is bigger than anybody na dis wɔl. Ɛn mi, I've been marginalized, nɔto pikin wan. They have marginalized me and all that and all. Aw a de manej am, misɛf nɔ no. Bɔt a tink se na di sincerity, di honesty and the genuineness of mi, bikɔs de mek Gɔd de mek a we ɛn de stil kɔntinyu fɔ gi mi di strɛnt, di kɔrej, ɛn di ɛnaji fɔ kɔntinyu fɔ du di rayt tin. Because at the end of the day, posterity, we a de ledɔm na bed fɔ slip, I have one thing and one thing only, my conscience. Yu ɔndastand? My conscience is all I have. So ɛvritin we a de du with all the struggles we a de go tru, because I am saying that, I mean, tins se calling a spade by a spade, calling things by their names and all that. A de go tru hell living in Sierra Leone and all that. I've been marginalized and all, every now and again, people still keep marginalizing me and all that. But Sierra Leone is bigger than anybody, any political party put together. Na ɔfis spes dɛn de ɔkyupay. Kam 5 years, kam 10 years, kam 1 year and all that. The positions is just name calling. Dɛn yu go kɔmɔt de tumara. Yu ɔndastand? But wi stil go bi ya, Sierra Leoneans. So I owe it to myself fɔ du di rayt tin, fɔ put dis kɔntri to the map. And that is exactly what I am doing. And God has been my strength. And that is how I've been managing. Waw. Waw. Ɛn egen, a go lɛk fɔ aks yu, as wi de tɔk bɔt yu ɔganayzeshɔn we na Sierra Leone Lives Matter, plɛnti tins dɛn dɔn de apin na Mama Salon when it comes to Salon lives. Wi si risɛntli usay dɛn put dɔŋ plɛnti Sierra Leoneans dɛn on a protest we ɛvri kɔntri kin du am, bikɔs risɛntli wi si simila protɛst apin na Liberia, usay wi si di kiateka ivin gi wata fɔ go gi di protɛstas dɛn as i bin de prawd se na in sitizin dɛn. Bɔt wi na Salon, da wan de nɔ de apin. Una ɛva kam ɔp wit a kwɛstyɔn to dis gɔvmɛnt way da wan de de apin? So instɛd, a go se, sins una de tɔk bɔt Salon Lives Matter, wi si bɔku day da de. Yɛ. Di gɔvmɛnt, a lisin to SLAJ dɛn yon prɛsidɛnt we de tɛl wi se ɛvribɔdi fɔ tek rispɔnsibiliti. But in the case of the government, dɛn nɔ want fɔ tek rispɔnsibiliti. Wetin na yu yon tek on dis patikyula tin? A nɔ de gɛt it. A nɔ de gɛt it stret. Wi si usay, fɔ ɛgzampul, ɛvribɔdi in layf mata, akɔdin to wetin yu se. Salon Lives Matter, we min se ɛvribɔdi vɛri impɔtant. Yu de gɛt mi? Yɛ. Yɛ, so in the case of usay dis tin dɔn apin, wi si SLAJ prɛsidɛnt tɛl di kiateka se i nid fɔ tek rispɔnsibiliti. Ɛvribɔdi nid fɔ tek rispɔnsibiliti. But in this case, di gɔvmɛnt nɔ de tek rispɔnsibiliti. Instɛd, dɛn jɔs de muv wit wan say ɔf di trɛnd. We wi dɔn de si ivin di intanashɔnal midia, dɛn ɔl de go wit da kayn tins de, ɛn dɛn de tray fɔ pɔynt finga naw pan di gɔvmɛnt se dɛn nɔ ɔnɛst to di pipul dɛn. Bɔt in yu yon tek as di pɔsin we de in chaj ɔf Salon Lives Matter, wetin yu tink bɔt di protɛst ɛn aw i ɛnd? First and foremost, mi na wan pɔsin, protest has never resulted to resolving issues na Sierra Leone. Never. Matter of fact, I don't know if di lɔ dɛn na Sierra Leone se we yu want protɛst, yu nid fɔ go gɛt kliarans frɔm polis and all that, ɛn di we dɛn gi yu kliarans and all. So fɔ mi, I think saying wetin wi want fɔ se, fɔ gɛt gɔvmɛnt fɔ yɛri, going on the street and doing it is not the right way, bikɔs wi de na a kɔntri we jɔstis sistɛm nɔ de wok, polis brutality inkris na Sierra Leone, ɛn wi lɔ dɛn are limited, even when we write them and all that, ivin di lɔ dɛn to write them are limited and all that. And so going on the streets fɔ gɛt the attention of the government or listen to the cries of the average Sierra Leoneans nɔ de ɛva wok. It's not the way forward. And so for me, a bin tink se going on the streets was not the right thing and not the right way fɔ go. In as much as people are tired of wetin de apin na di kɔntri, the situation, people are tired with the stress, the frustration and all that. But taking on the streets was wrong. Going on the streets fɔ du am without having a permit was wrong on wi say as citizens of this nation. Bikɔs to dat yu rayt, there is a limitation. Da strit we yu wan kɔmɔt, di lɔ se we yu kɔmɔt na di strit, mek shɔ se yu nɔ distrɔy pipul dɛn prɔpati, yu nɔ ambɔg pipul dɛn and all that. So yu rayt, there is a limitation. But even as that, yɛs, wi dɔn tek onus of wi wrongdoings ɛn se wi kɔmɔt na strit, wi violate the rights, the peace and for others and all that. But, ɛn wi kil inosɛnt pipul dɛn we sɔm kɔl fɔ, we nɔ bin sɔpoz to day. Di we we dɛn kil dɛn was pathetic. Di polis dɛn we day, di we we dɛn day, it was pathetic and all that. But in as much as all that happened, wi wan tek responsibilities of wi actions, it was wrong. But on gɔvmɛnt say bak, it was wrong fɔ gɔvmɛnt fɔ go na strit de we polis de opin firing and all that. I think why it was wrong on government, gɔvmɛnt yɛri dis tin, like, it wasn't something that was done overnight. Dis na sɔntin we was well planned over and over and again. We heard it that that day pipul dɛn gɛt fɔ kɔmɔt na strit and all that. Government would have stopped that thing from happening. How? First and foremost, go on radio. That's why you have the Ministry of Information. That's why you have the government spokesperson. That's why you have the Office of Government Spokes or whatever it is. Way una nɔ bin pul prɛs dis tin fɔ aks udat dɛn de in chaj, lɛ dɛn kam fɔwad. Una tɔk to dɛn, si wetin na dɛn constraints, wetin dɛn wan tɔk abawt, way dɛn wan go na strit fɔ go demonstrate and talk to these people, engage them, and see how una go negotiate with them. Those that were in charge. Gɔvmɛnt, wi nɔ si dat on the part of government. Fɔ lɛ gɔvmɛnt du dat. Ivin do we wi yɛri dan de bak, way una nɔ kɔl dɛn ɛn se, oke, una wan go, wi go gi una. If na peaceful demonstration, wi go gi una. Bɔt dis na di ples dɛn we una fɔ mach. And it's limited to so, so and so and so. Negotiate, engage. Government did not do that. Even though they heard about this head up. We pipul dɛn fɔ kɔmɔt bak, way yu nɔ put modalities dɛn in place fɔ lɛ yu stɔp di pipul dɛnsɛf fɔ kɔmɔt bifo dɛn kɔmɔt na strit? Put securities dɛn in place. Yu ɔndastand? Fɔ stɔp pipul dɛn. Yu ɔndastand? If you can't engage them, stɔp dɛn so dat wi nɔ fɔ bin ɛnd ɔp usay wi ɛnd ɔp, we wi lɔs inosɛnt pipul dɛn lives and properties and all that. We it was Bɔt yu no se protesting, in as much as Yeah. In as much as we yu de du di protɛst, yu nɔ fɔ distɔb ɔda pɔsin, but at the same time, na the right of the individual fɔ as well gɛt a protest. Yu se? Fɔ lɛ pɔsin protɛst, na in rayt as wɛl, rayt? Na yu rayt fɔ protɛst. Na yu rayt. Yu ɔndastand? That is what I'm saying. It's, I mean, na two-way street. On wi pat as citizens of this nation, wi fel wisɛf for going on the street fɔ gɛt sɔntin, fɔ lɛ wi tray fɔ gɛt sɔntin rizɔlv. Wi de ad kɔmplent dɛn fɔ lɛ gɔvmɛnt yɛri, it was wrong. Probably wi approach and all, bikɔs probably wi nɔ tray fɔ rich awt to dɛm ɛn se, "We want to do this." But on the part of the government bak, dɛn yɛri dis tin. Way una nɔ tray fɔ engage pipul dɛn? So naw, lɛ wi luk am afta. Naw dɛn fel fɔ engage pipul dɛn, yu no, bifo dɛn kɔmɔt. Bɔt lɛ wi luk afta. Naw dis tin dɔn apin. Wi si usay di kiateka de kɔl pipul dɛn fɔ tɔk to dɛn abawt wetin dɔn apin. A no se yu dɔn de lisin to di mɛsej dɛn we dɛn de pas ɛn di we aw pipul dɛn de tɔk. Wetin yu mek ɔp ɔf ɔl ɔf dɛn engagement ɛn di mɛsej dɛn we de kam? Yu tink se na di rayt mɛsej dɛn de kam, ɔ dɛn honestly de go in a different way, not looking at the actual problem? Yu se, gi mi 1 minit. Lɛ wi chenj kwik. 1 sɛkɔn, yu ɔndastand? Wi de chenj kwik. Yɛ. Chenj kwik. Yɛ. Gi mi wan sɛkɔn. Ɔrayt, di program we yu de wach rayt naw, We Yard on YouTube and Facebook. Pliz, yu we de jɔyn wi naw, nɔ fɔgɛt fɔ layk di program ɛn shia am as wɛl. Yeah, thank you very, very much. Yu de wit wi naw? Wetin na di kwɛstyɔn? The question is, di protɛst dɔn dɔn. Di kiateka de kɔl difrɛn pipul dɛn se i de engej fɔ luk at wetin apin ɛn aw dɛn go sɛtul am. Bɔt wit di kayn mɛsej dɛn we wi de gɛt, yu rili tink se na di rayt mɛsej dan de fɔ ebul fɔ bring pipul dɛn togɛda, ɔ i de mek sɔm pipul dɛn de vɛks mɔ? It's a confused generation, media. Wi nɔ no udat kɔnfyus pas in kɔmpin nɔ. First and foremost, fɔ mi, yɛs, di engagement there is timely and all that, but yet still, we're still missing the point. Engaging, di we yu wan engej pɔsin, dialogue and all that. Wetin di key tin de fɔ bi di mɛsej. Did you get the message why this thing happened in the first place? Once you get that message why the thing happened in the first place, based on dat de, yu go ebul fɔ salvage the situation. Dat we de, yu go ebul dil wit di sityueshɔn. Yu go ebul dil wit di mɛsej ɛn no wich kayn mɛsej yusɛf fɔ gi, we go bi beneficiary at the end of the day, we go bi very good ɛn go bi result oriented at the end of the day. The engagement back is limited. It's the same table thing. You're not going to the grassroots people dɛn, the people really we de fes dis tin. Yu stil de mek tebul tɔk, de arenj aw pipul dɛn fɔ it mɔni. Yu ɔndastand? Dɛn stil de mek proposals dɛn ɔf mɔni, bikɔs at the end of the day, if dɛn gɛt fɔ rid bɔjɛt, dis tin, yu go no se dis engagement we bin apin, dɛn spɛn a whole lot of money fɔ am. Dɛn yu go bigin de aks se, udat dɛn bin tɔk to ɛn ɔl. Di grassroots pipul dɛn we de fes wit dis constraint ɛn ɔl. Why are we not seeing all these people dɛn wit di parliamentarians dɛn we wi vot fɔ? Why are we not seeing them at a time like this fɔ go bak na dɛn constituencies dɛn, fɔ engej dɛn pipul dɛn on wetin de apin and all that, fɔ prich peace, unity and oneness, fɔ calm the situation ɛn tray fɔ si rizin dɛn, gi rizin dɛn as to wetin dɛn go du fɔ amend the situation, amend the problems and look into dɛn prɔblɛm dɛn ya and all that. So for me, a tink se the message is still not clear. But again, who am I fɔ tɛl gɔvmɛnt se this is the message that yu fɔ sɛn and all that? We gɔvmɛnt gɛt in yon mɛsej. Bɔt a tink se there is more that needs to be done. Di mɛsej we wi de sɛn in engaging the people of Sierra Leone concerning this issue we apin. Di pipul dɛn we wi fɔ target, di communities dɛn, yu ɔndastand? At region levels, at community levels, at district levels, not to just limit am na Freetown, tebul tɔk, fɔ shwɛn shwɛn English speaking and all that. No, this is to bring this thing in a language. By now, mi bin de fil se SLBC, Ministry of Information and all that, fɔ dɔn du mɛsej dɛn, advocacy mɛsej dɛn in difrɛn languages dɛn we fɔ prich peace and oneness, we fɔ cut across all over this country and all that, and engage the people, send out the right message. But at the end of the day, I mean, wi nɔ taya fɔ tɔk ɛn wi nɔ go taya fɔ ɛp dɛn du di rayt tin fɔ put Sierra Leone on the map, because at the end of the day, Sierra Leone lives matter. Ɔrayt, Etta, yu rili dɔn tray fɔ gi di famili mɛmba dɛn yu tɛm, ɛn yu dɔn kam ɛn ɛksplen issues dɛn we vɛri klia to pipul dɛn, we plɛnti pipul bak dɔn lan frɔm di issues dɛn de. As wi de tray fɔ lɛf yu naw, wetin go bi yu advays we yu de gi to wi pipul dɛn concerning ɛvritin we de go ɔn na Mama Salon rayt naw as wi de aproch ilɛkshɔn? First and foremost, a wan tek dis opportunity fɔ sɛn out my condolence to di wan dɛn we lɔs dɛn layf during this mudslide and all that. Ɛn a de pre se di Ministry of Lands kin luk into di situations dɛn ya. Wi dɔn kɔntinyu fɔ advocate na dɛn disaster-prone areas dɛn ya so Lɛ dɛn si aw dɛn go engage dɛn pipul dɛn ya fɔ lɛf dɛn disaster prone areas dɛn. Lɛ dɛn tray fɔ allocate spes dɛn fɔ dɛn, fɔ lɛ dɛn relocate so dat wi go lɛf fɔ de yɛri mudslide every year in August and all that. And to the family dɛn, a se una ol at, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ bi wit wi. And of course, di wan dɛn we lɔs dɛn layf tru di protɛst we apin, a wan tek dis opportunity fɔ rich awt to dɛn famili dɛn ɛn se na onli Gɔd go console una. A no se di wan bag rɛs, the burial and all that, na the end of it. At the end of the day, nobody cares fɔ no wetin una de go tru and all that. Bɔt wi de pre dat Gɔd go console una ɛn di rayt pipul dɛn go nɔk at una do ɛn dɛn go bi de fɔ ɛp una ɛn si una tru. So, the average Sierra Leoneans dɛn out there, we all need change. We all want change. Change starts from us. If wi nɔ aksɛpt chenj, wi nɔ stat chenj, wi nɔ liv du chenj, change will not happen. To wi sista dɛn all over the place we de rilis videos, explicit videos, a wan rich awt to una. I know times are difficult, things are hard, bɔt wan wan tin, una tray aydɛntifay mentors dɛn, pipul dɛn arawnd we rial. Una, I mean, identify mentors, because one of the problems dɛn we wi de fes na we wi nɔ de aydɛntifay role models ɛn mentors dɛn. Identify mentors ɛn ɔl, lɛ pipul dɛn bigin tɛl una dɛn stori dɛn, aw dɛn ɔsul dɛn we fɔ bi udat dɛn bi tide, the struggles, the constraints dɛn we dɛn go tru, but they were persevere. They were, I mean, perseverance. They were persevere fɔ bi sɔmbɔdi and they work towards it. They sacrifice dɛn yɛstade fɔ dɛn tide. Aydɛntifay wit dɛn, una lɛ wi lɛf dɛn tin dɛn ɛn sharing the explicit videos of yourself and all that, your friends and all that. It's so uncalled for. I mean, it's sad. At the end of the day, you never can tell usay dat de de rich. So lɛ wi stɔp dɛn. So wi di Sierra Leoneans dɛn, lɛ wi stɔp fɔ de share am. It's not good for wi society, wi community. Wi mɔ di uman dɛn, wi de share am pas di man dɛn sɛf. Ɛn wi fɔ bi seen protecting all these young women dɛn, bikɔs nɔto fɔ dɛn naw, na fɔ di pikin dɛn we gɛt access to internet, we gɛt access to Android phones and all that, we de yuz am. This will not be good for them. I go mek dɛn si am se, okay, it's normal. Tumara, lɛ dɛnsɛf nɔ go jomp fɔ do am and all that. So let's stop the sharing so that wi go protɛkt mɔ yɔŋ pipul dɛn and all. Yu we na Sierra Leonean we de luk mi, wherever you are watching this platform and all that, yu share, that's the best thing. Kɔntinyu fɔ sɔpɔt dɛn. But in as much as wi de sɔpɔt, lɛ wi no se if wi fɔ mek Sierra Leone a better place, you and I have a responsibility. Accountability starts with us. Lɛ wi go out there and register. Na onli we wi rɛjista, wi gɛt opportunity fɔ change the dynamics and rewrite the story of Sierra Leone. If what is happening, we're comfortable about it or we're not comfortable about it, we have to register. It's only when you register, you get the opportunity fɔ vot sɔmbɔdi we yu want. And this time around, a wan stil tɔk to Sierra Leoneans se, lɛ wi stɔp fɔ vot based on partisan. Lɛ wi stɔp fɔ vot based on region or tribes or mi pati pɔsin or mi brɔda ɛn sista. Lɛ wi vot based on policy. Ɛn na onli we wi rɛjista, wi go gɛt di opportunity fɔ du dat. Ɛn a stil wan yuz dis opportunity fɔ sɛn awt a mɛsej to mi sista Namuna, Namuno or Namune, Namune Duya. There's a way yu go go about your advocacy. Use another name for originality, so dat identity, so dat yu nem go bi identified with you. So since yu tɔch on da wan egen, a fɔs fɔ aks yu dis kwɛstyɔn. Di tɛm afta di Ɔgɔst 10 protɛst, yu bin du ɛni vidio ɔ yu bin du ɛni stetmɛnt on that particular thing de? Yes, I did. I did videos. I did live. Even before, I did before and after. Yeah, bikɔs way a de aks yu, bikɔs ɔf di ɔganayzeshɔn we yu gɛt se Salone Lives Matter, ɛn afta di Ɔgɔst 10, wi fɛn awt se plɛnti pipul dɛn bin day, yu no. So if di lives matter, wetin bin bi yu mɛsej? I did, and even send a policy message to government and all that. You understand? And this is what I stick for. Before the August 6 policy, dis tin we a rich awt, a sɛn awt to gɔvmɛnt ɛn ɔl, a kɔpi embassies and all that, ɛn a stil kɔntinyu fɔ de du am. Sierra Leone is the only place we wi gɛt. There's a way fɔ lɛ wi engage, wi negotiate, wi tɔk to pipul dɛn. Lɛ wi kɔntinyu fɔ du wi pat, take responsibilities of our actions as citizens of this nation, as the government. Let's play our part. tek responsibility of wi actions, fɔ lɛ wi mek Salon a better place. Sɔri, bikɔs Bai Bureh dɔn rilis yu ɔlrɛdi, bɔt a de aks yu dis kwɛstyɔn egen. Dɛn ɔlrɛdi dɔn sɛt ɔp a kɔmiti we de luk insay dis tin. Wetin yu mek ɔp ɔf dis kɔmiti? Wet. Wetin yu mek ɔp ɔf di kɔmiti we fɔ luk, we fɔ investigate dis ol sityueshɔn? John, for me, honestly, I think division probably dɔn de. A bin wan si a kɔmiti we miks. I nɔ mata. Gɛt opposition, gɛt pipul dɛn impɔtant. Opposition, I mean, nɔto wan pɔsin we nɔ go gɛt se at the end of the day. Di tin dɛn we at the end of the day, we go be seen as transparent and for the interest of every Sierra Leonean out there. If accountability gɛt fɔ tek ples, if dɛn gɛt fɔ rɔn awt ɛnibɔdi ɔ nɔ rɔn awt ɛnibɔdi, but let it be that, yes, unanimously it was decided by every Sierra Leonean cut across. It's a national issue and it should be treated as such. I nɔ fɔ be treated as politics or a party thing. But at the end of the day, like I say, wi go tɔk as much as we can. Left to government to play their part fɔ lɛ wi mek Sierra Leone a better place. Thank you very much, and we appreciate you kam wan insay di program tide. Thank you very much for having me here, and to all Sierra Leoneans, lɛ wi kɔntinyu fɔ sɔpɔt WEAAD. You guys are doing an amazing job bringing the issues, the social issues dɛn to light. Wi pre se wi ɔl go kɔntinyu fɔ sɔpɔt each other and all that. And the last message will be that we're raising funds. Schools dɛn gɛt fɔ reopen. There is a movie that I did. It's on YouTube, KTV Salone. Lɛ wi wach am, una fala wi website, Salone Lives Matter website, Twitter, Instagram and Facebook, bikɔs wi wan rich awt to kɔmyuniti. Ɛn yu no, na ɔlide tɛm, di skul dɛn de reopen. So pikin dɛn very prone to sexual harassment and everything. Wi wan rich awt to communities, fayv kɔmyuniti na Waterloo fɔ ple wi muvi we wi du, Pikin fɔ Bi Pikin, we gɛt fɔ du wit ɛvritin, gender-based violence, peer pressure and all that. Lɛ wi kɔntribyut, fala wi pej. Wi de du fundraiser on Facebook. Fala wi pej fɔ dat de, fɔ lɛ wi rez mɔni fɔ rich ɛn ple dis muvi ɛn gi fri kɔpi. Dɛn in October, wi wan du October, or probably we might push am to November, depending on the finance. Wi wan du tɛst fɔ diabetes peshɛnt dɛn na Sierra Leone. There is a whole lot of diabetes we de kil a whole lot of Sierra Leoneans and all. Wi wan kɔntinyu. Wi dɔn de du am 3 years back. Wi dɔn de du am ɔnda Sierra Leone Lives Matter. Wi wan tank We Care organization, sɔm ɔganayzeshɔn, Sierra Leone Union France, wit sɔm ɔganayzeshɔn dɛn we bin dɔn de kam to wi ed, we dɔn de ɛp wi awt fɔ du dɛn tin dɛn ya. Wi de go na kɔmyuniti dɛn, wi chɛk pipul dɛn, wi gɛt volunteers, nurses ɛn doctors dɛn we de ɛp wi awt. Wi chɛk, gi fri mashin dɛn ɛn fri Daonil ɛn metformin. Duya, wi de kɔl on Sierra Leoneans dɛn ɛvriwe na dis wɔl. Una donate, lɛ wi du dis tin and help save life. Let us continue to do the right thing for put Sierra Leone on the map, because at the end of the day, Salone Lives Matter. So aw dɛn go kɔntakt yu? Thank you very much for having me. Aw dɛn go kɔntakt yu? Yu dɔn kam du fri advat naw, bɔt stil, aw dɛn go kɔntakt yu? You can contact me on Facebook at Salone Lives Matter. On Facebook, yu de go na di pej Salone Lives Matter ɛn sɛn mi mɛsej, or you send me message on Facebook, Henrietta Bawa, or Instagram is Salone Lives Matter, Twitter is Salone Lives Matter, or probably you send me email at info@salonelivesmatter.com, at info@salonelivesmatter.com. Sɛn wi mɛsej dɛn de, ɔ sɛn wi mɛsej directly. Wi de tray fɔ wok on wi personal line, but you can reach out to WEAAD, bikɔs if yu rich awt sɛf to WEAAD, bikɔs dɛnsɛf gɛt fɔ kɔntribyut, dɛnsɛf gɛt fɔ kɔntribyut. So if yu rich awt sɛf to WEAAD, WEAAD, I mean, mi tu brɔda dɛn na ya. If yu rich awt to dɛn, yu donate tru dɛn. In behind the scene, yu bin aks mi sɔntin, ɛn a tɛl yu se yu nid fɔ donate to WEAAD. So fayn. Ɛn du mi a du yu, man nɔ go vɛks. Baraka siga, baraka fa, an go an kam. Anyway, thank you, thank you very much. We appreciate your time with we in the program. Thank you very much for having me. I'm humble. Okay. Thank you very, very much. Okay. Thank you once again. Thank you. Okay, then. Dis na di wan grin sit insay State House. Bɔt di wan dɛn we want fɔ sidɔm pan am, dɛn plɛnti. Sɔm pipul want mek dɛn yon kandidet go kɔntinyu wit dis sit. Ɔda wan dɛnsɛf want mek dɛn yon kandidet kam ɛn sidɔm de fɔ rul di kɔntri. Bɔt unfortunately, na jɔs wan man go ebul fɔ sidɔm na dis sit. Wɛl, aw yu go ebul fɔ mek lɛ yu yon kandidet sidɔm na dis sit? Na onli we yu kɔmɔt ɛn vot. Bɔt wet o, bifo yu go ɛn vot, wan tin de we na yu fɔ fɔs du we go kwalifay yu fɔ mek yu go ebul fɔ vot. Dat na fɔ rɛjista as a vota insay Salon. Wɛl, di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ di votin prosɛs, dɛn dɔn pul di det o. Dɛn se di 3rd of September to di 4th of October na di tɛm da wan de we yu fɔ go ɛn rɛjista. Bɔt egen, sɔm pipul go want fɔ du wan kayn we fɔ kruk di sistɛm. Nɔ tray dat o, bikɔs dat na kraym. If yu no se yu de 18 ia di iv ɔf ilɛkshɔn, dat di 23rd of June 2023, ɔ ɔn dat patikyula de we di ilɛkshɔn de kɛri ɔn, we na di 24th of June, duya rɔn ɛn go rɛjista rayt rayt naw. Bɔt if yu no se di iv ɔf di ilɛkshɔn, yu nɔ de 18 ia, nɔ tray am o, bikɔs if dɛn fɛn ɔt se yu rɛjista fɔ vot we yu nɔ 18 ia yet, dat na kraym. Naw yu de gladi, bɔt i nɔ dɔn de yet o. A no se as yu de gladi, ɛnisay we yu si rɛjistreshɔn sɛnta, yu want fɔ go de tɔp ɛn fɔ go rɛjista. Nɔ tray da wan de. Satin say dɛn de we yu nɔ fɔ rɛjista. If yu de wok na sɔm say we fa frɔm yu os, yu de go skul na sɔm say we fa frɔm yu os, ɔ yu de go to fambul na wan say we fa frɔm yu os, nɔ rɛjista de o. Ilɛk layn de na yu yon eria, mek shɔ se yu rɛjista na da say de. Yu no wetin mek? Di de fɔ di ilɛkshɔn, if yu de liv na Lumley, yu go rɛjista na Calberton ɔ Waterloo, di de fɔ di ilɛkshɔn, dɛn se motoka nɔ go rɔn. Ilɛk gɔvmɛnt se dɛn de put pɔblik transpɔt ɔ dɛn de put gɔvmɛnt bɔs, i nɔ go inɔf. Bikɔs plɛnti pipul go de lɛk yu we go want fɔ du di sem tin. Ɛn di bɔs dɛn nɔ de rɔn fiti fata. So wetin yu go du? Mek shɔ se yu rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So wɛda dɛn se motoka de o, motoka nɔ de o, yu yon nɔ de de o. Yu kin jɔs swing yu an so, go na yu vota sɛnta, vot, kɔmɔt de ɛn wet fɔ di rizɔlt. Bɔt if yu nɔ ebul fɔ vot ɔn dis de fɔ ilɛkshɔn, ɛn dɛn yu yon kandidet nɔ win, yu rispɔnsibul. Mɛmba o, yu yon wan vot go chenj di ol sityueshɔn. Dis mɛsej de kɔmɔt frɔm Wi Yard on YouTube and Facebook. Ɔrayt, wi fambul dɛm, nɔ fɔgɛt se yu de wach dis program na Wi Yard chanɛl, we de bring yu ishu dɛm we gɛt fɔ du wit Mama Salon in gud wan bifo ɛn Mama Salon in bɛtɛ wan. Wɛl, ɔf kɔs, wi pipul dɛm, wi bin bring yu a tɔpik jisnɔ we wi bin sɔpoz fɔ diskɔs tide wit una, bɔt as tɛm dɔn de bit wi naw, wi gɛt ɔda tin dɛm fɔ kam put in ples na di studio. Wi disayd fɔ rizav am fɔ tumara. Wɛl, da wan de wi bin de tray fɔ kɔl am se John Pamai Trowe na John in rɛst. Bɔt so far so gud, wi de bring da tɔpik de fɔ yu tumara. Fɔ tide yon ɛdishɔn, wi de ɛnd di program na ya bikɔs ɔf wan ɔ tu tin dɛn we wi want fɔ kam sɛt ɔp na di studio fɔ mɔ bɛnifit fɔ wi ɛn una. Mi we de tɔk to yu na Bai Bureh Kabla frɔm di nɔt. A ɔlwez lɛk fɔ se, lɛ wi ste blɛs, bi kiaful, ɛn a lɔv una ɔl. All right, thank you very, very much fɔ we yu tek yu tɛm ɛn jɔyn wi insay di program. Thank you very much fɔ yu like, yu kɔmɛnt, yu shia ɛn ɛvritin. Wi apreshiet ɛvritin. Thank you to the guests. Thank you to yu we jɔs kam ɛn wach. Thank you fɔ ɛvri ɔda tin we yu dɔn du. Yu we gi yu stars, wi apreshiet yu. Thank you very much. Una nɔ fɔgɛt, una keep the stars coming in, oke? Ivin if una de wach riple, una keep the stars coming in. And as well, on Face YouTube, the super chat and super sticker, super thank you. Please, wi want dɛn fɔ muf. Wi want dɛn fɔ muf. So until we meet again, wi want fɔ tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki. Gɔd blɛs wi ɔl. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone. Mi nem na Stembe Pierre, the freedom fighter. Gɔd blɛs wi ɔl. Good morning, good afternoon, good evening, good night. Salam alaikum, rahmatullahi, wabarakatuh. Dis na di wan grin sit insay State House. Bɔt di wan dɛn we want fɔ sidɔm pan am, dɛn plɛnti. Sɔm pipul want mek dɛn yon kandidet go kɔntinyu wit dis sit. Ɔda wan dɛnsɛf want mek dɛn yon kandidet kam ɛn sidɔm de fɔ rul di kɔntri. Bɔt unfortunately, na jɔs wan man go ebul fɔ sidɔm na dis sit. Wɛl, aw yu go ebul fɔ mek lɛ yu yon kandidet sidɔm na dis sit? Na onli we yu kɔmɔt ɛn vot. Bɔt wet o, bifo yu go ɛn vot, wan tin de we na yu fɔ fɔs du we go kwalifay yu fɔ mek yu go ebul fɔ vot. Dat na fɔ rɛjista as a vota insay Salon. Wɛl, di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ di votin prosɛs, dɛn dɔn pul di det o. Dɛn se di 3rd of September to di 4th of October na di tɛm da wan de we yu fɔ go ɛn rɛjista. Bɔt egen, sɔm pipul go want fɔ du wan kayn we fɔ kruk di sistɛm. Nɔ tray dat o, bikɔs dat na kraym. If yu no se yu de 18 ia di eve of ilɛkshɔn, dat di 23rd of June 2023, ɔ ɔn dat patikyula de we di ilɛkshɔn de kɛri ɔn, we na di 24th of June, duya rɔn ɛn go rɛjista rayt rayt naw. Bɔt if yu no se di eve of di ilɛkshɔn, yu nɔ de 18 ia, nɔ tray am o, bikɔs if dɛn fɛn ɔt se yu rɛjista fɔ vot we yu nɔ 18 ia yet, dat na kraym. Naw yu de gladi, bɔt i nɔ dɔn de yet o. A no se as yu de gladi, ɛnisay we yu si rɛjistreshɔn sɛnta, yu want fɔ go de tɔp ɛn fɔ go rɛjista. Nɔ tray da wan de. Satin say dɛn de we yu nɔ fɔ rɛjista. If yu de wok na sɔm say we fa frɔm yu os, yu de go skul na sɔm say we fa frɔm yu os, ɔ yu de go to fambul na wan say we fa frɔm yu os, nɔ rɛjista de o. Ilɛk layn de na yu yon eria, mek shɔ se yu rɛjista na da say de. Yu no wetin mek? Di de fɔ di ilɛkshɔn, if yu de liv na Lumley, yu go rɛjista na Calaba Town ɔ Waterloo, di de fɔ di ilɛkshɔn, dɛn se motoka nɔ go rɔn. Ilɛk gɔvmɛnt se dɛn de put pɔblik transpɔt ɔ dɛn de put gɔvmɛnt bɔs, i nɔ go inɔf. Bikɔs plɛnti pipul go de lɛk yu we go want fɔ du di sem tin. Ɛn di bɔs dɛn nɔ de rɔn fiti-fata. So wetin yu go du? Mek shɔ se yu rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So wɛda dɛn se motoka de o, motoka nɔ de o, yu yon nɔ de de o. Yu kin jɔs swing yu an so, go na yu vota sɛnta, vot, kɔmɔt de ɛn wet fɔ di rizɔlt. Bɔt if yu nɔ ebul fɔ vot ɔn dis de fɔ ilɛkshɔn, ɛn dɛn yu yon kandidet nɔ win, yu rispɔnsibul. Mɛmba o, yu yon wan vot go chenj di ol sityueshɔn. Dis mɛsej de kɔmɔt frɔm Wi Yard on YouTube and Facebook. Dis na di wan grin